Feliz mainta, bon bini den otro transmisión bibi directo awe for di Artisa Gallery, caminda cu nos ta den e pueblo di San Nicolas. Awe mainta manera semper nos ta desea bo un dushi mainta, un bon siman, moro moro un dushi tempo cu nos tini for di full e fin di siman akinan y awe tambe naturalmente. Danki tambe na Smith and Dorlas cu awe nos ta bibi directo for di Artisa. Nos ta en conexion cu e Art Week cu lo bay tuma lugar y nos lo conta bo detayes di esaki manera nos a indica siman pasa den nos edicion di nos mainta caminda cu Tito Bolivar a duna nos tur locual cu ta e detaye di tur e e actividad, evento grandi aki cu lo tuma lugar un bes mas akinan na Aruba y den e pueblo di San Nicolas. Hopi orguyoso di tur e artistanan cu ta participa. Aki rato nos tin kombersá ku nan, nos tin ser rekonosí ku nan. Típiko Pegasaya tambe ta huntu ku nos, nan ta selebrando 45 aña di eksistensia i aki rato tambe nos tin ser rekonosí ku nan, nan plan, nan selebrashon grandi di 45 aña di eksistensia. Laga nos deseá tambe awe mainta pabien na nos Miss Universe Aruba, kual a keda den man di Carol Cruz, nos ta felisit'é, un reina ku un bon vibe, un energia tremendo. Un mucha muhé hopi inteligente i no tin duda ku esaki lo ta bai ta e aña sigur den e kompetensia e next ku nos ta bai partisipá. Aruba lo bai danki na e presentashon tambe di Carol nos sa di bai ku e título máksimo. Esei ta sin duda nos ta kere totalmente den esaki i pabien tambe na organisadornan di Miss Aruba. Klaro semper tini e kehonan e kritikanan kual nos mes a señalá eigenlijk ami tin a mele sugerensianan konstruktivo shona. Ban wak asina aki. E sugerencia lo tabata ta pa pone tur nos otro idiomanan banda di ingles pa asina nos mustra mundo completo cu nos ta un isla multilingual cual ayanan por ehempel na Merca of tur parti mundo ora bo ta papia dos idioma ya nan ta pensa cu nos ta hendenan intelectual. A nos ta super intelectual pasobra nos ta papia cuater idioma. Esey ta un di e sugerencianan cu a bin dilanti entre otro pa asina aki e next certamennan si nos haya e oportunidad atrobe como franquicia Riba e plataforma aki pa nos hasi transmishon, nos hasi bon uso di esei. Bende Aruba, nos ta papia kuater idioma, nos por hasi esaki tambe, pero atrobe lo hecho, hecho esta, nos ta orguyoso di nos reina. Merecidamente y tur e otro reinanan tambe, pabien na cada un di nan cu hasi nan maximo esfuerso y nan a logra nan titulo y naturalmente nan ta bay representa a nan tambe Aruba den varios otro certamen y nos Sa ku nan lo bai bin ke korona. Pa awe mainta nos ke desea bo un dushi mainta, no lubida ku awe nos ta bibi direkto akinan for di artista, mas aki rato Tito Bolivar ta bai ta ku nos i un sinfin un kantidat grandi di artistanan in the house awe mainta. Pa awor aki nos e pasa pa nos kolega Andrew ku notisianan ku nos tin tanto lokal i internashonal de NM Informativo. Feliz mainta televidente, bon bini na Mainta Informativo. Ami ta Andrew Vrolijk y nos ta inicia di biaha cu nos prome informe. Durante e ceremonia oficial organisa pa Aruba Airport Authority cu a tuma lugar djabièrnè dia diesocho di augustus den presencia di dignatarionan, staf y personal di Aeropuerto di Aruba y invitadonan a revela un arte publico riba Linear Park, net dilanti Aruba Bank Camacuri. E obra di arte ta crea pa Gilbert Senchi y un total di dies meter di haltura. E ta konmemorá e aterisahe di e promé seaplane na Aruba dia diesocho di ougùstus di aña diesnuebe bintitres i ta fungi komo akontesimiento konmemorativo na honor di e shen aña di aviashon na Aruba. Aldrich Werleman tin e detayenan. E historia ta kompleto pa aeropuerto di Aruba. Riba un dia manera awe, shen aña pasá, e promé avionnan a aterisá na Aruba. Na aña 1935 a konstruí e promé sitio di aterisahe ofisial den e área yamá Baca Morto, i awendia Aeropuerto di Aruba a mortalisá e historia ku un monumento dediká na e selebrashon sentenario usando un réplika di e promé snipper ku awor ta e testimonio di e spiritu humano, inovashon, determinashon i sosten pa shen aña mas. E evolushon ta kontinuá I e soñonan ta sigui kaminda no tin límite, segun direktor di aeropuerto Joost Meijs. Looking back, we remember the fearless aviators who pushed the boundaries. Their courage and determination paved the way for a new era of transportation. connecting people across continents and cultures and fostering understanding and cooperation. The Aruban aviation commenced with the first two aircraft landing in Paardenbaai, Oranjestad on August the 18th of 1923, to be exact at 11:40 hours that morning. And two Curtiss H-16 Navy hydroplanes were making their journey from Bahia Honda, Colombia to Curacao, but had to make an emergency landing in Aruba for repairs. That's why we have 100 years earlier than Curacao. This same type of aircraft is embedded in the art piece which we will be unveiling today. And as we commemorate the achievements of the past, let us also cast our gaze towards the future. The next century of aviation promises innovations beyond our imagination, sustainable aviation, space exploration, and technologies that will reshape our world once again. We must embrace these opportunities with the same spirit of innovation that brought us here today. Together with the other sister islands, we can show the world that the Dutch Caribbean, with Aruba at its core, can and will be the frontrunner in this new chapter of aviation. A big and important industry deserves a large art piece. A bautisá e piesa di arte públiko aki perfekto pa e konmemorashon. Un piesa di arte kreá i elaborá pa e artista lokal Gilbert Sanchez. Ademas di e ubikashon stratégiko, no por pèrdè for di bista niun momento, ni pa avionnan ku ta hasi nan aterisahe òf outomobilistanan ku ta slow down un rato i keda atmir'é. E ta un proyekto ku nos a traha hopi duru riba dje kuminsando di aña pasá kaba. Desde aña aki nos mester a ègt pusha mirando un proyekto asina grandi, un monumento asina grandi tin su ekipo i tambe e trabou ku ta bin huntu kuné pa asina por hasi esaki posibel. Sigur e último lunanan aki pa tur kos a bin huntu tabata un ekipo hopi grandi ku a traha riba dje. I tambe algun stressful moments, pero awe nos ta contento cu di por wak e para y asina regala e comunidad di Aruba un monumento asina bunita pa celebra shen aña di aviacion. Esaki ta, bueno, un bunita bista pa asina añadi na e landscape bunita cu tin aki na Aruba y asina por conmemora e shen aña y pa nos keda corda bek e logronan cu nos tabatin durante e ultimo shen añanan. Un representacion di loke ta dinamismo, innovacion y gratitud na un y tur cu a dedica e shen añanan aki n'e desaroyo di aeropuerto di Aruba. Asina Minister di Transporte Ursell Arends a indica na e ocasion aki. Aviacion ta un mundo dinamico riba su mes, constantemente tin cambionan y pa loke ta trata innovacionnan tambe cu ta worde inculca den esaki y nos ta mira cu ya caba awor ki nan avionnan electrico ta cuminsa worde desplega, avionnan cu ta bula cu hydrogen, dus tur esakinan ta innovacionnan cu ta tuma lugar, pero mi ta kere tambe e celebracion E palabranan di gratitud tambe mester bai pa tur esunnan ku ta traha den industria aki inkansabelmente, pero patras di kortina pa garantisá e seguridat tambe di aviashon i tur avion den nos shelo. I mi ta kere ku esaki ta e momento awe pa para keto, pa gradisí nan pa tur esaki i gradisí Gilbert Senchi tambe pa su masterpiece ku ta mustra ku Nos por selebrá esaki no solamente ku nos komo lokalnan pero tambe ku e turistanan ku ta bishitá nos isla i e ta un rekuerdo pa mustra e generashonnan ku ta bin tambe e importansia di aviashon pa Aruba. I pa Ronella Cruz, ceo di ata, e konmemorashon ta un momento di reflekshon, spesialmente riba kiko por spera di e mundu di aviashon den futuro tantu pa Aruba komo pa mundu. A papia hopi awe di un desaroyo duradero, kon esei lo bai impaktá e mundu di aviashon, pues pensando aki riba tipo di avionnan ku lo bai remplasá lokual ta wòrdu usá awor aki. Pero tambe mester realisá ku hopi konsumidor tambe ta pone mas bista riba esaki. Diferente gobièrnunan rònt mundu ta poniendo tambe bista riba esaki, inkluso mi por menshoná na Europa. I nos sa, na Hulanda tin hopi papia di limitashon di kapasidat na Schiphol. Pues e ta un tópiko hopi aktual. Mi ta kere tur lokual ku a trese nos awe di por ta selebrando shen aña, ta lokual nos por sigui konta riba dje tambe. I ku e pous di henter e staf i personal di Aeropuerto di Aruba dilanti e monumento históriko aki, lo sigui koperá i kontribuí pa un futuro próspero den mundu di aviashon i pa Aruba. Aldrich Kwarleman, Telenoticia. Recientemente Fundacion pa Nos Comunidad conhuntamente cu Island Fates Aruba a presenta un bunita iniciativa. Caminda ta brinda muchanan un pela prome cu scol inicia. 150 mucha homber a e oportunidad aki y den man di cinco barbero, awor e muchanan por bay scol cu un fresh new look. Awe nos tin un back to school event unda cu tur e muchanan por a, of tur e mucha hombernan, 150 mucha homber a wordo uitgenodigd a haya un voucher unda cu nan por a haya un free haircut. Esaki tabata posibel dor di sinku barbero cu a haci nan dia full liber pa por a duna e muchanan un espacio y haci un corte prome cu nan bay scol. Algo hopi bunita, algo sigur di aprecia. E muchanan nos ta wak carnan contento. Nos haya bon colaboracion di diferente personanan cu a zorg pa e muchanan aki a wordo opgehaald. Dus wordo busca y hiba cas bek. Danki special tambe na tur esnan cu a haci esaki posibel. Mi ta kere esaki ta un bunita obra of un bunita gesto pa nos muchanan, mirando cu esaki toch ta un costo extra pa e mayornan cu ya, awendia ta costa un gasto extra. Dus esaki sigur a haci posibel pa hopi mayor pa alivia e cartera un poco y haci e muchanan contento. Un corte di pelo, un fresh look pa bay un scol nobo, e mucha hombernan aki nan mawak nan cara nan super happy. Nos no por a filma nan bon, pasobra esaki ta nos tin ku wak e privasidat di e muchanan, pero mi ta spera ku boso haya tòg un tiki di eksperensia i pa wak kon bon esaki ta pa nos komunidat pa duna bèk. Hopi gradesido na e barberonan ku sa hasi esaki posibel, e lokalidat disponibel, pasobra di mainta trempan nos a kuminsá te ku seis or di atardi. Anto esaki spera ku nos por ripití esaki otro aña bèk. Esaki ta promé biaha ku FPNC hasi esaki. Nos ta kontento, so nos a haya, nos a partner up ku tur e trahadó soshalnan, e listanan, nos a tin driversnan, dus e ta ta un proyekto tòg grandi riba su mes i riba un korto tempu. Nos usa nos database, Fundashon ta konta ku un database basta grandi mirando ku nos ta traha ku instansianan, por ehèmpel FCCA, Sociale Zaken, Wit Gele Kruis, skolnan tambe. Pero e instansianan unda hopi biaha e famianan ta wòrdu aangemeld na fundashon. Bueno, e aña aki nos a kere ku ya kos a bira difísil, donateursnan tambe a bira mas ya difísil pasobra ku nan ta mas karu. Por ta nos no a haya mesun kantidat di tas, pero sí nos a haya hopi ku nos por a haya, nos por a hasi mayoria mucha kontento. Te ku konteo, te ku awe meinta ta ta 275 tas nos a dona, dus 275 tas ta basta hopi y ainda nos ta bezig ta repartiendo, dus mi ta kere mañan of otro mañan mi tin e conteo final. Pero esaki sigur Fundacion pa nos Comunidad tin basta aña ta haciendo hunto cu Radio Emisora Caliente, e ta zorg pa un radioton, anto esaki ta haci posibel cu nos ta recauda y semper nos tin donateurnan cu ta pa añas ta sostene fundacion. Mirando cu e ta hopi esencial pa bo tin un database y pa bo ta sigur cu e personanan aki no ta haya dos tas of dos ayudo. E Ministerio di Naturalesa hunto cu e Departamento Santa Rosa ta presenta e storia di un piscador ehemplar y humilde, señor Nel Maduro. Hunto cu su casa nan a lucha pa bay dilanti y awendia Nel a logra su soño di tin un pir y rancho dedica na su nomber. Cu hopi placer nos ta bisa cu señor Nel Maduro ta forma parti di Nos Ciudadano. Tempo ta un cos balioso. Kon mi a yega kinan? Mi boto tabata den awa. Pati un dia ku mi a bin mara boto kinan, anto un soño a bin ku mi por lanta un lugar chikitu kinan. Como ne? Ma por a lanta un lugar mi tabata den pier. Ta den awa mi tabata pone ta baha kana bai. Kana kana den awa mar mardugá ki ora ku ta subi den un bote di dieseis pia sali bai bai piska. Anto mi a traha un lugá chikitu, anto poko poko papiamentu esaki papiamentu esei mi a pidi un pir, mi a haya un pir. Ma cana, ma ma busca, pero danki Dios, wak e pirki di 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 su por bisa. Di nada ta bin algu. Bo sa kiko mi tin den mi kurason hopi? Piskadó. Bo sa dikon? Semper un piskadó nan ta mi no sa. No, anos mester uni ku otro. Bo sa? Si e piskadónan di Aruba uni ku otro, nos lo tin hopi kuminda fresku. Pero nos no ta uní. Esei ta deseo den mi kurason na tur piskadó di Aruba. Uni, tene man di otro, ban dilanti. Si mi por a faya bo, despensa mi, pero nos tin ku sigui. E ta bai pa general, Aruba general, ey, come on. Ta riba un isla nos ta biba, e dushi pida baranka aki. Ku Dios a buta nos nase aki riba. E por a buta mi nase na na Kòrsou, na Merka, ma pero e no, bo por ta nase na Aruba. Aki riba mi lombrishi ta dera. Bo ta komprende mi? Mi ta apresiá lokual ku nan ta hasi pa mi. No pa mi so, e pir ku no ta di mi so, e pir ta di e piskadónan ku a buta nan konfiansa. Pasobra bo mester konfia hende tòg. Meskos ku mi ta konfia Dios. Mi ta lanta, Señor, bo sa kiko yawe bo na ku ami kuné ta bai, ami ku mi señora Mary ta bai lamá. Right? Basta den tormento. Lamá ta kasi sink nos, pero ya. Nel ta bandoná su kas bin biba akinan pa wak boto di hende ora di tormento. Ya, zo en zo. Hey, bo boto ta dal. Hey Nel, kos. Ami ta hende di tur hende. Well, e ta hopi ku bisa ku e prisadornan mester apresiá ku lokual ku nan a haya. No ami. E ta di nan, Un kos mi ta pidi si tene limpi. Bo sa? Esei mi ta pidi di mi kurason. Dikon nesesario bo ta wak tin hopi ref. Hopi ref. Tur fulkinan tin kasitanan. Hasta gobernador a yega bin kinan. E di, ey, ta kisa ki ta ko di di banda mi mester kana bai riba dje. Anto dor di esei nos ta renobar e pir p'e piskadónan djaki di unda ku nan por ta. Awor nos anos mester mantené, anos mester uni ku otro, ey, no hasi esei, no hasi esaki. Si mi no t'ei mas e pir ta sigui, mi nieto o ken ku ke tuma over, mi señora mi no sa. Mi no tin mi bida den mi man, pero e ta bai, e lo sigui, e no ta kaba. M'a kana den kamindanan den skuridat, pero Dios a saka mi bota mi den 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 klaridat bek. Mi ta gradisí e minister, Öster Arends, el a bin reunion ku mi kibou. A bin varios, mi no ta benta nomber, pero e a bini scucha nos dolornan. Öster Arends. Mi por bisa abiertamente, el a bini sinti cu nos, Nathalie Maduro, Barry Boekhout, Alex Faro, nan mi ta gradici nan, bo sa? Y mi ta pidi pa Dios bendiciona nan ricamente. Thank you. Y recientemente Aruba Bank a lansa su campaña di benta di auto. E campaña cu tur hende interesa den un auto nobo ta warda p'e. E campaña aki ta esun di mas grandi di Aruba, Mega, The Return Car Sales Event. For di awe mes bo por bishita www.arubabank.com Mega 2023 of pasa na bo car of motorcycle dealer di preferencia pa selecciona bo auto, cu opcion pa cuminsa paga te na maart 2024. Lizani Wever, Manager Retail Sales and Services, como tambe Stephanie Camacho, Senior Marketing Officer di Aruba Bank ta invita abo pueblo di Aruba pa uni na e Mega The Return Car Sales Event. E aña akinana nos ta bayendo on cu Mega cu bou di e nomber di Mega The Return. Nos ta bai ta cuminsando entrante dia djaluna awor akinana, dia 20 di augustus, nos ta cuminsa cu nos magno evento akinana cu lo clausura dia dos, djasabra dia 2 di september cu e evento di Mega cu ta e evento grandi manera cu nos ta conoci caba den pasado. E evento akinanan lo bai tuma lugar ariba e parking lot di Aruba Bank, manera cu nos tur conoce e concepto akinanan caba. Akinanan ta bai tin tur e car dealersnan presente, na unda cu nan lo ta bai ta presente cu tur e autonan, cu tur e modelonan cu nan tin. Y nos ta bai tin tur e representantenan di Aruba Bank pa asina por haci on the spot approval. Esei kier men cu e cliente e atardi einanan, pasobra e evento ta tuma lugar entre seis or cu nuebe or di anochi, e clientenan lo por haya nan un aprobacion caba y nan por sa caba cu nan a wordo cualifica of nan a cualifica pa un auto. Durante di e atardi akinanan pa anochi lo ta bay tin entretenimiento di musica, nos ta bay tin Rotaract cu ta bay ta haciendo Ta recaudá fondo tambe y ta haciendo benta di cuminda y bebida. Tambe nos ta bay tin un kids corner y hopi mas e momento eynana. Con pa aplica pa e campaña akinana? Manera mi a menciona, dia 20 di augustus nos ta cuminsando, djaluna. E cliente tin diferente opcion con e lo por aplica. E lo por bay riba nos website y e lo por haci su e-appointment. E por cuminsa via su car dealer na unda cu e ta bay, anto e ta cuminsa wak shop around kico lo e ta desea y asina e na nan manda nos su papelnan. Of naturalmente e por pasa tambe via di branch tambe y un representante lo ta cla pa yudele akinan. Akinan tambe nos ta dunando aprobacion denter di 24 ora, asina ta e cliente hopi lihe lo por sa caba kico. Esei ta e parti di e kon. E benefisionan ku e Mega ta bai tin e aña akinana, e kliente tin e opshon di kumpra awor akinana i paga te aki seis luna, es desir kuminsá paga na mart. E interesnan ta interesnan hopi atraktivo, nos ta bai tin interes di 5,25 pa outonan di gasolin i 5% pa outonan hybrid òf electric. Tambe nos ta bai ta ofreciendo diferente descuento pa e seguronan di e autonan y e cliente por aplica caba cu un cero florin di down payment. Ademas di esaki nos ta bai tin dos premio super atractivo pa e periodo akinana na unda cu e clientenan cu aplica y Kon ta bisa firma e kontrakt, lo tin chèns di gana komo promé premio 10,000 florin i komo segundo premio 5,000 florin. Esaki lo ta un deskuento ku e lo haya ariba su préstamo ku e sera ku Aruba Bank. Manera ku Lizania kompartí tur informashon aki ta available ariba nos website. Mi ta bai menshoná e website, e ta arubabank punt com slash mega 2023. Mi ta ripití, www punt arubabank punt com slash mega 2023. Aki riba tin tur tur informashon di loke ta e deal, e mega deal, manera ku Lizania a menshoná, tambe e mega evento di dia 2 di sèptèmber i tambe tur e formanan ku bo tin pa abo por realisá e outo di bo soño. Aruba Art Fair ta un evento cu a gara un acogida hopi exitoso den e ultimo añanan. Actualmente e organisadornan ta druk bezig cu e preparacionnan pa loke ta trata e di shete edicion di Aruba Art Fair. Un evento cu tur aña ta trece hopi sorpresa y e aña aki no ta un excepcion. Recien Ministerio di Turismo a reuni cu TPEF conhuntamente cu presidente di Artisa pa firma un acuerdo. Ademas, na D-Shop a tuma lugar un anuncio sumamente importante y Patrick Evoran tin tur e detayenan. E dianan ta aserkando pa evento tan sperá, esta Art Week Aruba 2023. Manera ya ta konosí kaba e evento aki den añanan anterior ta ta un éksito rotundo i e aña aki por spera aun mas di e Art Week. Un di e aktividatnan konosí pa tuma lugá den Art Week Aruba ta Art Fashion. Art Fashion ta un show tumando lugá durante e Art Week unda bishitantenan por diskubrí hopi asesorionan nobo, paña i mas di diferente diseñadornan. Awe, den oranan di e tardi Telenoticia ta ta presente na D-Shop pa risibí un anunsio hopi importante relashoná ku e evento di Art Fashion 2023. Awe nos ta na D-Shop, VNI. Unchained awe ta launch D-Shop komo un di e partnersnan di fashion i nan ta bai ta no solamente join nos pa e Art Fashion 2023, pero tambe nos a forma un union entre L'Oreal, D-Shop i Art Fashion na unda ku nos ta bai guia e hende muhé den sa mas mihor kiko no hasi ku fashion. Yes. I no solamente kiko pa hasi solamente ku fashion, pero also makeup, pasobra nos tin L'Oreal. This is gonna be a complete, complete information for all the queens on this beautiful island, ku hunto ku nos tur tres, yearly. Yes, it's not only for art fashion. It's gonna be a yearly collaboration. Ademas di e partnership aki, djaweps mainta Minister di Turismo y Salud Publico, Señor Dangui Oduber conhuntamente cu TPEF a reuni cu Señor Tito Bolivar, president di Artisa. Den e encuentro aki a firma un acuerdo cu Aruba Art Fair pa asina pone e fondonan disponibel pa organisa e di shete edicion di e evento aki. Esaki ta un evento grandi di cultura y arte cu Minister di Turismo, ata y TPEF ta kere den. Awe Ministerio di Turismo conhuntamente cu TPEF a firma un acuerdo cu Aruba Art Fair pa asina pone fondonan disponibel pa yuda organisa e evento aki. Ta un evento cu ata, TPF y tambe Ministerio di Turismo ta kere den un evento grandi di cultura cu ta showcase nos artistanan local cu ta wordo promovi no solamente na Aruba pero tambe internacionalmente. Varios turista ta bin Aruba especialmente pa e weekend di Aruba Art Fair. Aruba Art Fair a demostra di ta un evento hopi exitoso y despues cu e board di TPF a evalua nan peticion pa un contribucion financiero e board a aproba esaki. Awe nos a firma e acuerdo cu e presidente di Aruba Art Fair señor Bolivar y di aki sigur nos kier a desea tur clase di exito pa un biaha mas organisa un Aruba Art Fair hopi exitoso manera tabata ta e ultimo añanan y nos ta haci un invitacion tambe na comunidad di Aruba pa bay e Art Fair, participa na e Aruba Art Fair, wak e muralsnan, wak kico tur ta e artesanianan cu tur e artistanan local ta ofrece cu ta wordo bendi tambe durante e weekend di Aruba Art Fair, kimen ta un evento grandi cu sigur ta yuda promove nos isla den aspecto di cultura y historia cu nos tin pa ofrece na nos bishitantenan. Presidente di Artista, Tito Bolivar, ta gradisí e Ministerio di Turismo komo tambe TPEF ku nan apoyo pa loke ta trata Aruba Art Fair 2023. Danki na e sosten finansiero aki, nos por traha riba e murayanan, nos por traha riba Aruba Art Fair, e Fashion Show i tur e otro proyektonan ku nos tin. Sí, nos ta hopi kontento ku e samenwerking ku nos tin ta desplegá ku gobièrnu. Pasobra danki na gobièrnu i tur otro partnersnan nos por sigui traha kada aña mas i mas riba San Nicolas i keda ku e título di loke ta e Street Art Capital of the Caribbean. Pasobra manera ku desde 2019 kaba Forbes Magazine a koroná San Nicolas komo e distrikto di arte di Karibe i danki na gobièrnu i tur nos stakeholdersnan nos por sigui traha i mantené e título aki. Asina ta nos ta spera boso dia ocho, nuebe i dies di sèptèmber na San Nicolas pa loke ta e Art Fair 2023. Sí, i si bo ke kumpra ticketsnan bo por kumpra nan na artweekaruba dòt kòm. Asina ta no laga yun hende konta bo kiko a pasa e aña aki na Art Fair, pero bin join nos, nos tin mas ku shen artista lokal, nos tin muralistanan ku ta bin di fuera al mundu pa pinta, nos tin kuminda, arte, baile, kanto, hopi hopi sorpresanan den kaya di San Nicolas pa loke ta e di seis edishon di Aruba Art Fair 2023. Ami ta Patrick Veron pa Telenoticia. Y televidente asina tambe nos ta conclui cu Mainta Informativo. Nos ta pasa por un break. Aki rato nos tin mucho mas di nos Mainta. Keda cu nos. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta fácil. Den tempo difícil asina, Olive Tree t'ei cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedí di un ser kerí no ta nifica despedí di bo portmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 ocho ocho. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Sinti e libertad di pick and choose. Servicionan di cas cu Setar. Internet, telefon y television combina loke bo mester. Setar, e compania cu ta duna bo un experiencia completo. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Hasi kas limpi no ta un problema mas. Na Caribbean Fasteners tin e solushon. Nan tin pressure washer di marka Karcher. Ta uno fásil pa operá i ta limpia muraya, flur i bentananan tur limpi limpi na un manera hopi efisiente i efektivo. Anto despues pa seke awa no ta problema. Usa Karcher Wet and Dry Vacuum Cleaner. Laga bo kas limpi limpi. Courtney ya ta hasi su bida mas fásil ku Caribbean Fasteners. For di artista Ave Mainta, un dushi mainta ku nos ta kompañá bo di bendishon, di alegria, positivismo, pa nos kuminsá un programa totalmente nobo awe ku diferente artistanan invitá, un dia di regalo ku nos ta haya Ave Mainta i danki na Tito Bolivar ku awe ful nos kruta akinan i naturalmente memei di tur e artistanan pa nos bai papia tambe di Art Week. I tambe mesun momento nos a kombersá ku tur e partnersnan tambe den esaki. Tito danki pa permití nos aki. Nos ta asina kontento ora nos ta den bo gallery. Ai si, bon dia, bon dia, bon siman pa tur hende. Promé sa pa nos un honor i plaser pa semper tin bosnan serka nos. E ta trese un tiki alegria den kas pa tin bosnan semper ta respaldando tur nos proyektonan. I awe riba e komienso di siman ya kasi Kesa ta dos siman so falta pa Art Week cuminsa. Dus nos ta hopi contento cu boso ta kina pa nos por papia un tiki di Art Week, pero tambien botando un tiki enfasis den loke ta Unchained, nos fashion show, cu ta e un di e highlights nan di e siman di arte kina na San I boso Nicolas. tin hopi partners nan e aña aki, Tito? Nos tin hopi partners nan cu ta poco poco no solamente sponsor nos, Pero tambe poko poko ta kuminsá drenta mas di nos organisashon i asina ei nos por krea un partnership stratégiko largo na unda ku durante aña nos por hasi mas eventonan pa asina trese fashion mas serka di loke ta abo e usuario. I kon mas serka esaki ta? Kiko nos por hasi pa partisipá? So mi ta imagina faltanto mas o ménos dos siman Pa evento grandi So. aki kuminsá, tur hende lo ke sa kon nan por partisipá. Sí, awel, nos ta bai ta saliendo riba Facebook awe. D-Shop konhuntamente ku L'Oreal, konhuntamente ku Artisa, lo ta organisando un workshop dia sinku awor na Artisa Kinanan pa nos bai mustra bo ta the do's and don't of fashion. Kon bo tin ku yega of no yega djaranson Dia seis di september kina na San Nicolas den e Art Fashion binti 23 na unda ku nos ta bai ta unchaining. Pisadamente na San Nicolas y tur hende tin cu drenta cu style tambe, no? P'esey e ora ey nos disdi nos ta bay haci un masterclass, un, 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 un workshop kinanan pa the do's and don'ts pa Art Fashion 2023 pa asina ey tur e damas y caballeronan yega totalmente bon bisti. Bon representa na loke ta e Art Fashion 2023 ki. I e ta importante esaki pasobra bista no solamente lokalnan tin bista riba lokual ku ta evento grandi akinan, pero internashonalmente tambe Tito. Nos tin artistanan grandi ku ta bishita Aruba danki na bosonan ku for di 2016 Tito a logra pa San Nicolas bira Art City i esaki ta danki na e persistencia di bueno un vision ku nos por kambia San Nicolas e wak di otro manera. I danki na esei tambe nos tin e murayanan plasmá ku diferente obranan di arte magistral, Tito. I te awe turistanan ta baha bini for di low rise i high rise hotel pa bin haya e tour ku antes esei no tabata posibel. Sí, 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 esei ta bèrdat. Nos ta konta ku first timers, repeat guests, first day, last day, Whatever day it is, I gotta come to San Nicolas to see the murals. Sí, anto esei ta yuda duna nos hopi alegria ku arte ta mustra ku bo mester djis tin arte den bo bida pa kambia un siudat. Bo no mester di hotel, bo no mester di un kos luhoso, por ta si bo djis bin ku artistanan di bon kalidat, konhuntamente ku nos artistanan lokal di bon kalidat, pone nan huntu riba kaya. I hende ta bin. Anto ora bo ta haya un, un, un The Box ta habri, bo ta haya Culture Café ta habri, bo ta haya diferente lugarnan ta habri, inversionistanan ta biniendo. Dus, Rubiano, no, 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 no kere ku arte ta djis un kos pa, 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 pa hasi lugar bunita. No, e ta konta bo storianan, e ta pona bo sinti bo mes great, bon, i e ta krea tráfiko. I esei ta. Danki na nos partnersnan tambe di Aruba Tourism Authority, Gobierno, Prins Bernhard Cultuurfonds, Unoca, tur e hendenan aki cu a support nos desde day one. Si, cu awe nos por bisa cu San Nicolas ta e art capital of the Caribbean y nos por bisa cu esaki ta nos cas di arte, esaki ta nos distrito di arte na unda cu Un siman pa aña, arte ta e centerpiece na San Nicolas. Y esey ta e parti bunita. Y nos a cambi'el awor aki pa por comprende un tiki mas miho den Art Week. Pasobra ta un siman completo di arte tin kinana. Nos tin cada dia algo diferente, pero awe loke ta importante ta desencadená bo mes. Sí, Hulanda ta celebrando 160 aña. Di loke ta e abolishment of slavery y nos a dicidi bisa kico Aruba kisas no tabata tin hopi esclavitud, nos ta siñando cada aña un tiki mas di kico Aruba tabata tin te maken cu esclavitud, pero nos a pensa tambe di ey con anos por usa e unchainment aki y usele pa cosnan diario. Sí, meneer Unchained Your Mind. San Nicolas mes a wòrdu unchained, no? Anto tin un artista ku mas lat bo ta bai konosí kuné ku yama Fausta Luna, ku ta usando e e e e e transformashon di San Nicolas komo un di su tópikonan den Unchained. Sí, i asina kada diseñador lokal e internashonal ta ta bai ta papiando about Unchained. How to unchain yourself and how did we already unchained in the past. So it's the past means present means future. Pasobra ainda nos ta esklabo den e mundo moderno aki. Sí, un di e problema di mas grandi ku nos tin ta e adikshon na telefon, na e opreshon di sosiedat, ku tur e topikonan ei ku ya e ta difísil, pero mi ta kere ku via fashion show, via art fashion, nos a sa di tur aña di papia tokante di e e tematikanan aki i i esei ta loke ta hasi nos diferente. Ku nos no ta djis trese moderna sesenta, noventa, sesenta, pero nos ta trese full kaya San Nicolas i tur aña nos ta papia di diferente kosnan ku ta importante òf ta tabú den nos sosiedat. Esei ta hopi bunita e tema ku boso na kise aña akinan tambe, mirando tambe ku parti di lokual ku ta hendenan esklavisá manera nan ta yama nan awendia, nos ta pensa di biaha di hendenan ku a bini for di Afrika, no ta asina. Promé ku esei, ku e komersio ei, pasobra e tabata un trade di hende ku nan tabata bende i nos sa ku Kòrsou si ta tene hopi mas i Sürnam i nos sa ku tur e otro paisnan den Karibe, pero Aruba tabata tin su sklavonan, su hendenan sklavisá. Nos ta kuminsá di ora e spañónan a yega, nan a tuma un gran parti di e nativonan indjannan komo ehèmpel di esaki. Bo ta haña skibí den diferente dokumentonan históriko kaminda ku nan a tuma vários di indjannan aki komo katibu. Pero hopi a hui bai. I despues ora bo ta haya e komersio di West Indische Company a kuminsá, nan a kuminsá ta bende hendenan ku ta bin di Afrika. Pero atrobe nos historia ta riku pasobra ta wak ku nos propio nativo, e promé habitante, tabata e katibu. Despues a bin e hendenan di Afrika ku nan a esklavisá. Pero hopi bunita pasobra esaki ta trese nos den un mix atrobe di kultura, Tito. I unda ku bo ta e kita, ami ta bisa e stigma ku hopi biaha nos tin ele, ku nos ta pensa, no, aki na Aruba no ta ta tin. Pero ki ta pasa ta parti di historia oral, e skrituranan ta siña nos konosé kende realmente nos ta ta i lokual ku ta e tijdstipnan den historia, Tito. Sí, exactamente, pero tambe ta splika nos pakiko nos ta un un kultura asina interesante, pasobra den mi 38 aña di edat ku mi tin, mas grandi mi bira, mas mi ta komprondé ku e isla aki tin un magia hopi interesante kunele ku ta mi ta kere e ta e centerpiece di pakiko hende ta bin Aruba. Mi no ta kere hende ta bin Aruba solamente pa nos top ten beaches of the world, pero mi ta kere e bo wak rond di nos kinana mes tur hende tin un otro kara, tur hende tin un otro destinashon di unda nan ta bin i i i i esei ta loke ta hasi nos isla asina riku i e mix di kultura i tur esei ta bin di nos historia di diferente kaminda i bo mester sa di unda bo ta bin pa sa unda bo ta i unda bo ta bai. Anto mi ta kere ku Unchained komo e titulo di Art Fashion pa e aña aki ta bai ta un titulo hopi interesante i nos i mi ta gusta ku kada diseñador a tresele den su propio konteksto i no solamente a bai den esklabitut di pasado pero tambe a bai den sklabitut aktual i tambe liberashon. Sí, anto era e ta bai ta hopi interesante e dramatisashon, aktuashon i bo mesa ora nos trese pasarela riba kaya nunka e no ta stret, nunka e no ta normal, semper tin konan ta pasando, pues ora nos kier pa bo ta 100% entertained, nos tin pa e VIP-nan, nos ta bai tin welcome drinks, hapjes, regalo, nos tin asta tambe e elite, sí, ku ta bai ta having a three course dinner. Mientras tanto no ta bezig ta wak e fashion show. Pasobra aña pasá nos a tin Divia a join nos ku nan pop-up restaurant. Awor ta tur hende ke pop-up restaurant. Pero klaro nos no por hasi pop-up restaurant pa tur hende. Dus nos tin un kupito limitá di 30 persona bayendo hopi lihé mes. Sí. I e ta bai ta un nochi inolvidable. Ta bai tin after party, drinks, snacks. E ta bai ta super gezellig. Nos ta kontando ku 12 diseñador. Sí, nos tin Aruba, nos tin Medellin, nos tin Sint Maarten, Hulanda, Angola, Kòrsou, the whole nine yards. Dus ta full mundo ta biniendo Aruba pa desplegá nan obranan. I turistanan tambe ta bezig ta boek pa bin solamente pa Art Week. Dus It's working. Nice Tito, nice. Mas aki rato nos ta conta bo mas awe cu nos a bibi directo for di artista na San Nicolas. Caminda cu nos tin tur e diseñador bon, varios ta e artistanan. Nos tin hasta un crew tambe cu ta bini special aki nan. Te for di UK. Di UK nos ta contando cu nan in the house. Asina ta mas aki rato nos ta conta bo mas di esaki. Pa awor aki, manera tur siman y tur djaluna nos ta presenta pa bo nos segmento di nos psicologa di cas, Mitzi Willems cu Balans di Bida. Aki rato Nos ta bek ku mucho mas pa bo. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Awe nos ta bay papia di locual ta e hersenbloeding, e parti psicologico di un persona ora tin problema cu esaki. Hopi biaha nan ta. Haña e leshon serebral aki, pero manera mi a splika siman pasá, nos tin reserva i e reserva ei por yuda si e persona ta un persona aktivo, si e persona aki a hasi hopi kosnan den su bida, a toka piano, etcetera. Tur eseinan ta hasi ayudo na e persona aki. Personanan ku ta sufri, por ehèmpel, òf ku a sufri esaki, ta desaroyá e e kaminda mas fásil Den e proseso di rekuperashon, hopi biaha nos ta wak ku e parti sikológiko, personanan por bira agresivo, otro personanan ta desesperá pasobra nan no por hasi nada, tur esei. Kua ta e konsekuensianan di esaki? Por tin konsekuensianan lógikamente kardiovaskular, tin problemanan ku tin relashon ku hopi strès, hendenan ta hopi strès, anto esei ta hasi ku ta hiba na e e situacion ei of e ta e ictus, nan ta yam'ele asina tambe. Dus tur esaki e tipo di cambio di personalidad den un hende ora e ta sufri un problema di e e derrame cerebral of e hersenbloeding. Hopi biaha nos ta wak cu pashentnan por ehempel di e ictus of e actividad cerebrovascular ta bin den diferente tipo di cambio di personalidad. Por ehempel, físiko, e no tin e físiko movishon, e parti sikológiko ta strès su mes mas i kambionan di personalidat di un pa otro. Hopi biaha e reservanan aki ku nos a papia siman pasá ta yuda na e persona. Kiko mi ke men ku esaki? Abo ku bo ta bezig diariamente den bo bida Semper trata di hasi mas kos posibel ku bo por. Dus si bo si bo ke siña algo nobo, bo tin derecho di hasi esei i bo por hasi esei. Si bo ke, si bo no sa, si bo tin kuarenta, 45 aña, 50 i bo kier siña toka piano, wai pakiko bo no ta hasi esei? Nos tin e kapasidat ei. No ta nifiká pasobra edat ta bai, dus bo a bisa bo ta bira mas grandi, bo no tin e kapasidat. Bo tin kapasidat, e ta meskos, e neuroplastisidat tin e, e ta manda un bais. Si bo ta kore bais i bo a stòp di kore bais, bo a siña e ta mesun efekto di bo serebro aki i e ta yuda ku hopi problemanan di serebrovaskular. Masha danki pa e next segmento, te otro siman. E nos ta bek akinan for di artista kaminda ku nos tin tur nos artistanan aki rato a ser rekonosí ku nan. Tambe nos tin un grupo ku ta selebrando un típiko 45 aña eksistensia ta algu hopi bunita i di aplaudí ku by the way Den e Art Week nos ta bai elogia nos gruponan típiconan, tur locual cu ta cultural di Aruba tambe. Nos keda pendiente aki rato, mas aki rato Tito lo conta nos tiki di esey tambe. Pero awor aki nos tin partnersnan di shop tambe in the house, pasobra no solamente nan ta bai tini e posibilidad, o bo ta bai tin e posibilidad di ser reconoci cu esnan cu ta bai tin workshopnan, ticketnan disponibel, pasobra locual cu ta bai ta e full e siman e ta algo out of the box. Ke men awe nos ta kumsa ku Caroline i Frans pa nos haña un tiki mas di lokual ku ta e partnership ke aña aki atrobe boso ta team up ku artista pa asina aki boso ta parti di e Art Week. Well, bon dia. Mi nomber ta Carolina un biaha mas. E ta un super placer pa nos tin e colaboracion aki cu Art Fashion. Y si, nos kier a haci e gran anuncio cu nos tin ticketnan disponibel pa e Art Fashion na D-Shop. E nos tin un promocion tambe cu pa e ticket di e VIP di shen dollar bo lo haya shen florin di descuento riba bo compra di cinco shen florin y pa e Zilver Pass di 30 dollar bo lo haya 30 florin di descuento riba bo compra di 220 florin. Esaki lo ta e special te cu dia seis di september. También tin cu djis bai na D-Shop pa haci esaki. Corecto. Mustra bo ticket anto e ora nos lo atende. Carolina, kico tur e ta encera? Kico tur si nos mas hesa un tiki di locual bo si presenta? Un tiki so, Carolina, no no sé. Duna mi sneak peek. Sí, wel, e ta mas tanto. Relaciona cu e tema cu nos a papia, no? E, sorry. E ta bai ta, paso semper di shop a haci esaki pa hopi aña caba, den partnership cu artista, esey nos sa, y semper boso ta bin cu algo diferente. Nos ta haya hopi bes e new collection, nos ta haya tambe e parti revolucionario di di shop, cu ta pa tur hende, sin distincion, sin discriminacion, e ta pesey e ta bisa cu ta unchained, pasobra ta libera, nos ta bai libera, nos e papia di e parti di kibra cadenanan. Anto aki ta unda cu bosonan ta e pioneronan tambe den moda, ke men. Nos ta spera ku lo bai tin un show grandi ora Carolina. Sí, Algo claro. ku ta blow our mind. Sí, claro ku sí. Nos lo tin hendenan es profesional ku lo yuda bo yanan kumpra bo outfit ku di Dus e mesun, zapato e te ku mesun, e, accesorio. durante gedurende esei bo por hasi esei tambe? Correcto, Bo sí. por kumpra e itemnan ku bo wak? Sí, correcto, sí. Y despues bo ta presenta bo ticket na cashier anto bo lo Ah haya ya, bo bo ta haya descuento. descuento depende atrobe e Correcto. package ku bo tene. Sí. Oh nice, di biaha, facil, shop di biaha, shopping therapy. Pero Frans tambe ta importante pasobra bosonan ta bai tin workshopsnan tambe. Sí, asina mes. Nos tin un Fashion Academy hunto cu Art Fashion y nana nos ta nos ta bay haya oportunidad di papia over di tendencia, moda, fashion y tips. Kiko nos tin, kiko bo por bisti, kiko no bisti, kon pa liberá bo mes tambe den fashion, no tin miedo di tin, bo sa bisti semper e mesun kos òf ta tradishonal, open bo mes, open your mind to the possibilities di on change your bo mes den art fashion. I esei ta importante, no Frans? Sí. Pasobra bes depende bo body shape tambe, hopi hende no sa, anto por ta esei bo ta duna un wrong impression, I por ta bo ta bo ta destaká nèt e partinan ku bo no ke destaká di bo di bo body shape, di bo kurpa. Anto siendo ku aki boso bai duna posibilidat di siña, e esaki ta mi mi forma, mi figura, esakinan ta e estilonan ku ta bai bon ku mi. Asina mes. I tambe i nanan i tambe na D-shop nos ta bai yuda bo, nos tin ku bisa un. Manera nos ta bay yuda bo pa bisti di con pa bisti con e paña ta suit bo bo curpa con pa bo tin confidence pasobra no ta no ta solamente kico bo ta bisti con bo tin ta con bo ta representa bo mes ami sa mi ta bisa esey. Si con bo ta sinti bo confortabel no. Una bes cu bo representa bo mes bo ta mustra mas confidence e pañanan ta mustra mas wow y tambe e ta un manera tambe con pa Mezcla fashion cu arte. Pasobra aca nos ta kinando pa un caus. E caus tabata on change y ta pa yuda tambe con pa. Ami ta kere libera bo mes di Libera, aha, di esa ta e palabra hopi corecto kere bisa. Mi ta kere hopi bia e ta e ta forma con hopi hende tambe ta sinti nan mes mará pasobra atrobe nan ta sinti cu nan no ta Barbie ni Ken en nan no ta perfecto. Anto nan ta limitá nan mes i hopi biaha por ta nèt loke nan gusta, e estilo ku nan gusta nan por hasié. Doesn't matter ku bo body no ta perfect òf bo tin bo ta curvy, bo tin manera ku bo ta mustra fabulous i kisas ku e style ku abo ke, pero bo no sa mihó, bo no sa kiko pa bisti, kon pa mix and match nan tambe. I e nan boso ta bai duna e workshopnan aki na Frans? Asina mes, pasobra semper ta bisa nos ta obviously nos ta 2023 bayendo 2024 so awendia bo mester djis purba pusha bo mes y anos ta kinan pa yuda y semper nos ta bay ta kinan tambe pa yuda y no it doesn't matter si bo ta flaco o gordo semper tin algo pa bo y semper bay cu e right attitude. Y ami ta bisa awendia tur cos por, no? Pasobra nos ta bai den tur epoca. Si bo ta gusta manera por ehemplo bisti den the sixties, the eighties, the nineties, tur ta na moda bek. Si bo ripara, moda ta asina diverso, Frans, cu tur e epocanan ey a mix den otro y awendia tur cos ta bek, bek na moda. Ken depende con abo ta, bo ta bisa, ah no, ami ta gusta looknan retro, bo por haci'e. Abo ta bisa, ami ta gusta esunnan futuristico, tambe bo por. E ta kon bo ta sinti bo sigur di loke bo ta bisti. Pasobra ora bo no ta sinti bo bon, bo ta bo ta reflehá esei tambe, Frans. I esei ta lamentabel, pasobra kisas bo ta un hende asina outgoing, bo tin un karakter asina positivo, pero simplemente bo no sa kon pa bisti pa duna e right image. Esei mi ta kere ta importante. Reflehá ken di bèrdat bo ta. Danki. Nos ta kibra e kadena e ora. Sí, asina mes, liberá. Nos a liberá di e miedo. Liberá di masal di kiko hende ta pensa si bo bisti asina kiko no. Masal di bo ta bai pa bo mes pa enjoy bo mes i mustra ku bo ta confidence den bo mes. Exacto. Ami ta bisa no tin nada mas sexy ke esei. Exacto. Un persona ku ta confidence den su mes. Sigur di su mes. Ami semper ta bisa esei. E ta stand apart. Sigur i un bon aktitut. Pasobra un mal aktitut tampoko bo no ta yega leu. Kami nos tin bon beis tambe, no cana rabia henter dia. Pero Carolina, un bes mas, unda nos por haya e ticketnan si bosonan por awo di awe caba? Si, for di djabièrnè caba nos tabata tin e ticketnan disponibel, kermen anytime di dies or pa shetor nos ta habri, kermen por pasa. cualkier momento. Libremente si ka boso nan Sigur pa cu si. dus depende ki package bo kier. Corecto si. Y atrobe pa e workshopnan tambe mesun cos. Si. Pero haciel e hopi lihe boso mi ta imagina cu e cuponan tambe ta limita no? Si, nos tin cu nos tin e ticketnan hopi limita ke men djis pasa anytime y up is up. Ke men. Sigur cu si. Anto Carolina hopi importante ta cu boso nan ta haci esaki pa hopi aña Y manera mi a menciona den comienzo, bosonan lo trece algo espectacular. Carolina no por revela nada, aunke mi kier, pero no por revela nada pasobra e no por. Pero hopi hopi danki na bosonan y succes atrobe pa full e Art Week cu ta bay ta tur wowo local y internacional riba bosonan. Si, masha danki. Danki pa pa invita nos y tambe nos kier recorda boso cu e event ta dia sinku di september. Fantastico, nos hopi contento. Y awor aki nos ta bay papiando di hendenan fantastico, ami tin un hende fantastico nos ta presenta awor, Rosetna, cu ta papia di fitness. Y Rosetna tin fitness pa tur hende, tur edad, tur body shape, con tal bo ta haci actividad fisico. Esey ta importante, bo salud. Aki rato nos ta bek. Welcome den nos seccion di Movishon. Mi nomber ta Coach Rosetna di Heartleaf Fitness Coaching situa na Dakota Shopping Paradise. Awe mi ta bay siña boso un workout cu bo por haci specialmente pa e abs. Mi sa cu hopi di nos, vooral nos mamanan, nos hende muhe, welanan na cas, Normal, semper mi ta skucha Rosetna ku mi ta kita tur e kos aki rònt di mi barika. Wèl, mi ta bai siña bosan algun movements masha simpel ku bo por hasi i importante den tur kos ku bo ta hasi, no solamente movishon, no solamente den bo trabou, e ta konsistensia. So si bo no hasiel e tur biaha i keda ripitiel e, e por ta un bia pa siman. E por ta dos, pero importante ta pa bo no give up, pa bo sigui. Anto asina bo ta bai mira resultado. Dus, ku esei bisa, no paso nos hasié awor, mañan e comesa. No, nos tin ku ripitiel e mas bia, mas bia i keda konsistensia. Ok? Nos ta ban kuminsá. Promé kos ku bo por hasi, kòrda bon para comfortable, abs ta tight, nos ta trahando riba e abs, pechu ariba, bo ta bai ku bo mannan aki. I ki nos ta hasi? E pia ta bai ariba. Yes? Nos ta bai hasi diesinko. Uno, dos, tres, kuatro, sinku, seis, shete, ocho, nuebe, dies. Cinco mas, cuatro, tres, dos, uno. Very good. Ok, esey ta prome. E di dos, bo man ta keda riba y awor bo ta bay dobla. Twist. Yes, bo ta draai bo man purba yega bo rudia. Awor e rudia ta bay yega bo elbow. Dus no bay haci esaki, sino keda ariba, anto challenge bo rudia pa bay mas ariba. Ok? Yes? And we go. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, yes, seis, shete, ocho, nuebe, dies. Dame cinco mas. Cuatro, tres, dos, uno. Wow! Kon nos ta ku e apps ta? Super! Ok, e next one tambe ku bo mannan ariba, e bia aki, man ta bai ariba, pia tambe ta bai ariba. No pareu, pero mi ta bai mustra boso. Ok, dus asina. Meskos, diesinko. And up. Dies. Nos tin cinco mas. Cuatro. Tres. Dos. Y uno. Hopi bon. E movementnan aki ta traha special pa e onderbuik. So lower abs. Si bo ripiti esaki frecuente, bo ta pone bo muziek favorito. Hopi bia kantikanan ta tres minuut pa sinku minuut. Pone toka i ruler den e diferente ehersisionan ku m'a mustra boso i bo ta bai ripará ku si bo hasi esaki tur dia òf tur siman bo ta bai mira resultado. Hopi danki pa sintonisá. Te otro un biaha. Y nos ta bek awe mainta. Danki na nos colega den fitness Rosetta cu semper ta trece Hopi sugerencia y tipsnan cu ta yuda nos. Nunca stop di haci actividad fisico. Ey, bari na cas, chapi, tur e cos, ta actividad fisico. Bo ta bisa, mi no tin tempo of mi no tin e forma con pa bay un gym. Na cas mes tin hopi cos haci, yo no kere mi. Hopi biaha nos no ta para keto igual, pero nos mes por haci hopi cos, nos spara e cartera tambe, by the way. Pero hunto cu mi, awe for di artista, el a bin te kinan, nos a saca un rato fita abao, ta Monique di Wetele Kruis. Pakico, Shana? Tin algo ta tumando lugar den nos comunidad cu ta poco fastioso pa menciona awe y alarmante actually. Y e ta haci nos un tiki dolor of basta como mayor pa scucha cu cifranan atrobe di embaraso di hobennan ta cuminsa lanta cabes y e edad ta bay mas abou. Esaki ta un problema hopi severo, Shona, y ta pesey Monique ta bin conta nos cu nan ta investigando e motibonan tras di e cifranan cu ta bayendo halto. Moni, danki pa compaña mi. Feliz mainta Xiomara, feliz mainta televidentenan. Si Xiomara, nos ta un poco preocupa pa e situatie, pakico? Pasobra nos ta wak un depatrobe den e sistema. Sistema mi kier men ku e parti di embaraso hubenil e sifrasnan a subi. Si mi kompará ku aña pasá nos a subi dies p'e periodo aki i esei tòg ta alarmante. I tambe lokual ku nos a señalá ta e parti di e aktivo. Dus ku muchanan ta bira aktivo atrobe na un edat hopi yòn. Nos ta tin un kuater aña pasá, sinku aña pasá ku nos a keda te Ku dos aña, laga nos bisa tres aña despues, nos a wak ku e muchanan e aktiviteit ta dieseis aña, anto einan nos ta kontento kunele pasobra el a subi. E aña aki nos ta ripará ku atrobe edat ta bolbe baha, ku e muchanan ta aktivo. Mi ta hañando hopi kaso ta drentando, kasonan di muchanan di diesdos, diestres, dieskuater aña ku ta aktivo i te ku ta sali na estado. Anto esei ta preokupante pa nos awor aki i p'esei awor aki tambe nos ta buskando, nos nos ta bai bezig awor aki pa wak kiko ta e motibu òf e faktor mas grandi tras esaki. I si bo wak bon e kasonan, nan ta kasonan hopi tristu pasobra nan ta muchanan ku ta bini di laga nos bisa na famianan òf mayornan ku ta Of na divorciá, of tin hopi problema na cas, of ta muchanan cu ta nan so na cas y e ora ey e caya ta bira un prooi pa nan. Anto p'esey tambe cu mi ta haña importante pa trece bek awoki vooral cu scol a habri pa e mayornan pone hopi atencion, papia hopi cu bo yunan, con chikito nan por duna un señal traha na dje di biaha. No laga esaki crece paso despues e ta bira hopi dificil. Sí, i atrobe e edat ku ta baha ta spantá mi, Monique. Sí. Pasobra ora ku un mucha tin diesinku, dieseis aña, ainda ta den kresementu, ainda su kurpa ta den desaroyo. Imaginá bo diesun, diesdos aña, mi ke men un mucha no por haya un mucha. I nos mester ta konsiente mayornan. Mi ta komprondé awendia nos tur tin ku traha. No tin awendia ni oma ku opa mas, pasobra ya, plaka ta yega tur hende ta bai buska algu pa hasi pa gana èkstra sèn. Mi ta komprondé. Pero nos tin ku buska e manera, e quality time, no e kantidat largu di oranan bo ta pasa ku e mucha, pero e kalidat di ora pa nos papia ku nos yu riba e tema akinan. Mi sa pa hopi mayornan, Monique, e tema aki ta hopi difísil. Tempu ku ami mester a papia esei ku mi yu, ta ta manera kon mi ta papia esei ku bo yu. Pero seksualidat ta algu bo tin ku papia ku nan. I vooral ora bo kuminsá ripará, ey, E mucha kisas ta aktivo òf e ta interesá den e tema, abo tin papia kuné. No laga pa kaya eduk'el. No, korektamente. I ademas bo ta wak esaki. Osea mucha ta duna bo sierto señalnan ku bo ta bisa, hey, aki mi tin bai pone atenshon, aki mi tin ku buska ayuda, aki mi tin bai wak kiko ta pasando. I esei nos no ta wak e. Nos ta wak haña nan ora ku ya kaba nan ta na estado. Bo ta haña tin kasonan ku muchanan ta aktivo anto di biaha mayornan ta mak wèrk van manera kuminsá buska oke kiko nos por hasi. Pasobra wak e ta masha fásil bo ta bai nan ta bini bo ta duna nan e e prikpil òf bo duna konseho ariba antikonseptivo bo ta manda nan famia planea pa tuma konseho pero. E no ta bai solamente ariba esei ku nos ta yega, nos ta prek. No, bo tin ku duna ful un informashon, bo tin ku zòrg, pasobra na momento ku nan haña e antikonseptivo, muchanan ki ta kere, ah oke, mi no ta bai sali na estado, dus mi por bai tene relashon. Anto esei no ta e, laga nos a bisa, e meta su tras. Meta su tras ta bo ta bai prevení, pasobra ya nan ta aktivo kaba, pero pone nan bira konsiente tambe ku lokual ku nos ta haña, Activo cu diferente partner, activo cu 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 laga nos bisa den un gang, dus Pietje ta aan de beurt, Jantje ta aan de beurt, anto asina einan sin tene cuenta cu e consecuencianan cu nos yama gang banging. Anto esey ta e parti cu hopi mayornan no ta na altura kico ta pasa e fonan cu nan yu. Na momento cu nan ta asina leu y bo ta haña na praktijk hopi biaha ta laat pasobra nan loop op un malesa transmiti sexualmente of nan nan ta asina den un situatie cu nan a cay den un depressie, un stress. Dus tur e partinan aki nos ta wak y nos a señala awor aki cu ta hopi alarmante. Y wak, hopi mayornan kisas no sa esaki no, pero e mucha su celebro ta den desaroyo. E mucha te ku su 20 aña e por tuma desishonnan robes. Ta pasobra e ta bai segun e momento einanan, si impulso, e ta bai ora e tin miedo of e ta bai ora ku e tin preshon riba dje. E no ta pensa manera un selebro di un adulto ta pensa. E ta pensa te despues di 20 aña nan por tuma desishonnan korekto. I ainda te despues di esei ainda bo ta bisa tin ora no. Pero di bèrdat nos tin ku pone mas atenshon na nan manera Monique ta bin ta tresiendo. E sifranan ta subiendo shona. Ban ta serio den e parti akinan di eduká nos yunan. No bisa no, pero esei ta tarea di skol. Esei ta tarea di. No, e ta bo tarea komo mayor. Pasobra e dia di mañan, kòrda bo e mucha aki tin ku bai duna bida, bira mama, kargo ku tur e konsekuensianan kisas ku asta su estudio e no lo por sigui kuné. I e dia di mañan e ta bira mas duru tambe ku un baby. Nos ta bisa bo imposibel. Tin mamanan ku a sali yong na estado i nan a make it, pero it was not easy. Esei nos ke tres dilanti, ke no ta easy. I loke Monica tres dilanti tambe ta hopi importante. Prevení ta mihó ku lamentá. A bisa sí, pero mi tin ku duna mi yu antikonseptivo. No. E idea su tras ta pa e no sali na estado, pero pa bo siñ'é ku bo kurpa ta un tèmpel. Praktiká sèks no ta un deporte. Nos tin ku siña nos yu i loke bo ta wak riba social media, riba plataforma sosial, no ta e realidat. E muchanan ta bai hopi tras di artista, tras di ken, nan ke nan ke tin un style, un lifestyle asina, Monique, i esaki tambe ta otro kos. Siña bo yu ke koni no ta realidat di bida. I awoki lokual tambe ku nos ta wak awor ki hopi trobe, laat mi pone trobe, ta e parti di boso bo tin e lover boys problematik i bo tin sugar daddy, ok? Pero lokual nos ta wak awoki nan ta lover boys problematik. Un par di aña atras bo ta wak ku e lover boys nan ta kore den un outo nechi, nan ta pasa na e muchanan di e eerste ku ta muchanan ya vulnerabel, anto nan ta lòk uit ke outo nechi. Awor ki no, lover boys problematik awor ki ta aserká e muchanan via internet òf via di social media. Anto bra ku yen palabranan bunita. Anto muchanan ku ta di zesde pa eerste ku ta diestres aña, diesdos, diestres aña, anto ora bo wak e mucha hòmber ta bintitres aña. Ta un leeftijd hopi grandi. Anto einan mi kier a pone atenshon ku mayornan no ta konsiente kiko ta pasa riba social media i kon nan yu ta bin den kontakto ku e e mucha hòmber. I mira ku CBS a kaba netamente djabièrnè CBS a kaba di publiká lokual ku ta na enkuesta ku nan hasi bou di mucha i hóbennan. I a sali afó ke muchanan 90% di nos hubentut ta pasa hopi ora riba tur plataforma sosial. Anto einan ami ta bai atrobe. E peliger ta halto. Si bo no ta kontrolá, bo no sa ki bo yu ta hasi eriba, Hesus, e nannan bo tini predadornan, mi ta yama nan predadornan, pedofilnan, kaiman na bo griu, kon bo ke yama nan? I nan ta wardando pa bo yu subi. I si abo no ta papia ku nan atrobe, si bo no ta bisa nan ke hendenan aki ta esei ta nan job, pa gara bo, pa nan haya bo, bo ta pèrdè bo yu asina. Bo ta pèrdè no solamente pa sali embaraso hubenil loke nos ke prevení, pero tambe ke por bai den otro richtingnan ku nos no ke pa nan bai. Korekto, i sin menshoná e parti di droga, parti di alkohòl ku ta un ròl hopi grandi. Wak hopi biaha e muchanan ki ora ku nan ta den zesde, ya, dus di èlf, twaalf ya, nan ta bai dèrtien, nan ta bai eerste voorgezet, kiko bo ta haña ta ku e grupo. Ta bira mas importante ku nan mayornan. Ante einan bo ta bai haña ku nan ta bai rebeldiá. Pasobra e mayornan ta bai laga nos bisa kontra di e mucha sierto for e ke sali, e ke bai ku su amiganan. Anto tin biaha mayornan no ta laga esaki, tambe bo ta haña ke ta bai rebeldiá. Awor aki nan straf no ta yuda mas, bo tin ku bai onderhandel ku bo yu. Onderhandel pa e mira pakiko bo no ta di akuerdo. Mustr'ele e realiteit. No bai bis'ele, no, mi no kier pa bo bai. Pasobra e ora e ta bai mustra bo ku e ta bai. I kon e ta bai hasi'ele? E ta bai bula bentana, e ta wak ora bo drumi. Tur e partinan ku nos ta wak atrobe den praktijk. Anto p'esei ta importante pa mayornan por buska informashon, buska kon pa bo yega na bo yu pa asina ki bo tin tòg un resultado positivo. Pasobra ora ku awendia, Xiomara, mi ta papia di tempu naya, tempu ku ama lanta, pero awendia muchanan hera ku bo djis bisa nan un no, bo ta trigger sierto parti vooral durante di nan puberteit fase i enan nan ta bin hopi problema. Komunikatiestoornis ku mama, nan no ta tende di mama, nan ta rebeldia ku mama, nan ta. Palabranan ku mi ta tende, uf. Pero atrobe bosonan ta traha serka ku e problematika aki. Monique no ta bin konta nos pa hasi e koki un pio bira un baka. Monique ta biba ku storianan real i nan ta shocking hopi biaha. Ta sa nos no sa di nan pasobra nan tini tambe e parti sekresia, nan no por konta nos kiko ta pasa na Aruba pero e konan ki ta shocking nan no ta konan ku nos ta wak afó ta na Aruba nan ta pasa. I atrobe mi ta bole menshoná esaki, Abo ta esun promé yamá pa eduká bo yu. Si akaso nos tempu i nos tempu, mi ta papia di amigo Monique pasobra nos ta mesun tempu, e tempunan e bara, slòf, faha, e no ta yuda mas. Dal bo yu no ta yuda mas. Mas leu bo ta hal'é fe bo i mas e ta bai den gara di e hendenan ei ku bo no kier pa e kana ku nan, di e friendsnan ei ku bo no kier. P'esei ta importante bo krea un bond ku bo yu. Mi ta bai riba e ultimo pregunta aki pa Monique Curato. Ku kuantu edat, Monique, bo ta sinti, bo ta kere ku un mucha mester tin akseso na internet, vooral e parti di plataforma sosial? Ami ta kere ku ora ku nan ta mas konsiente, no ora ku nan ta den nan puberteit fase, zesde of eerste voorgezet, ora ku nan ta konsiente, ora nan ta wak ku ey, kiko esaki ta bai bira of kiko esaki por trese pa mi. Ami ta kalkulá den e edat ku nos ta mira Den nos sistema djeseis, djeshete aña, ami por ta mi ta ouderwets, pero pa mi mi ta haña e datinan pasobra ora ku nos ta wak den praktijk kon den nos begeleidingstraject nos ta wak ku e muchanan no ta nan no ta kon no bisa reakshoná òf mira e peliger ora ku nan ta den nan puberteit fase ta solamente rebeldiá i tambe nan ta wak lokual ku ta bon pa nan den nan pensamentu pero nan no ta wak e peliger i na de hand ku nos ta guia nan durante transkurso di aña dus djesinku nos kuminsa ku nan djestres djeskuater djesinku djesseis aña bo ta wak ku nan ta kuminsa wak nan ta wak e realidat hopi biaha e ta lat nan ta bisa bo tambe Mihó mi a tende. Pero djesei, djeshet, djesocho e ora bo ta wak ku nan pensamentu ta kambia. Si. Monique danki pa bini. Jammer ku nos mester a trese esaki dilanti pero e ta un alerta ku nos ta duna na nos komunidat. Mi a bisa esaki djabièrnè, mi ta bisa esaki awe. E ta tuma un komunidat pa nos lanta nos muchanan. E no ta Monique su trabou so, Wetele Kruis su trabou so, Telefon pa Hubentud, tur e plataformanan ku ta traha ku mucha. Pero e ta ami, e ta abo, e ta nos tur pa yuda lanta nos muchanan. Mi ta hasi un súplika na mayornan, please, ban pone mas atenshon nos muchanan. Tin predadornan riba plataforma sosial. Bo, klaro ku bo yu mag di tin tur e aksesonan akinan, pasobra na skol mes nan tin awendia informátika ku ta kòmpiuter. Pero bo mester por tin e kontrol bo bo yu. Bo mester por bis'el, ey, aki na kas, te ora bo yega sierto edat, ami ta esun ku ta manda. Asina tin ku bai, shonor. Balor i norma i rèspèt. Aki rato nos ta bèk for di artista. Nos tin konta un tiki mas, so nos tin mas di artistanan tambe ku nos awe, ku nos tin konta bo di Art Week. Keda bo ei mes. Realisa bo cas cu un hipoteca di Aruba Bank. Cumpra, construi of refinancia. Cu un hipoteca na Aruba Bank, bo ta disfruta di beneficionan manera, cumpra awor y cuminsa paga aki seis luna. Interes na midi. Financiamento te cu 30 aña. Guia di experto den hipoteca. Cliente aproba ta participa pa gana 15,000 florin. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. A yega, mai bin spuit e matanan. Bon dia, mi yu. E matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Nan tin un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Limpa mi pinche kabes. Director for di artista den e pueblo dushi curason di San Nicolas. Bo sa di 2016 di berdad pa mi, mi ta bisa esaki cu hopi respet pa Tito y full su team. Paso for di 2016 cu Tito a habri e galeria, su idea ta ta pa haci San Nicolas e art city. Awel na nivel internacional el a logra esaki. Cu awendia mi ta asina contento di wak nos turistanan ta baha na grupo grupo bin haya e toursnan pa nan wak e muralsnan, e murayanan plasma cu diferente obranan hopi bunita, hasta tin di den 3D y esaki ta yena nos cu orguyo. Pasobra San Nicolas hopi rato caba, kisas hopi hende a perde interes, pero danki na Tito su intencion y pa trece por ehemplo Art Week, el a cambia e concepto akinan haci nos hendenan di San Nicolas mas den spotlight positivo. Y awe Fausta ta hunto cu nos cu ta un di e artistanan cu ta bay ta hunto tambe cu nos den e Art Week cu nos ta contento di tende un tiki di dje y relaciona cu e tema tambe e aña aki. Fausta, bon dia! Hallo, bon dia, con ta bay? Contami un poco di bo participacion e aña aki. Wel, aña aki mi ta hopi contento un biaha mas pa por participa den Art Fashion. E aña aki mi a bin cu un participacion di hopi color, mi accesorionan ta reflehando e cultura, e amor pa San Nicolas. Mi kier pa tur hende ta E wak den mi aksesorionan, e alegria, e alegria prinsipalmente ku mi kier kompartí ku tur hende, ku e kolorido, ku esei mi ta kere ta algu hopi hopi importante. Anto, wèl, aña aki un biaha mas mi tin mi partisipashon ku mi mesun famia ku semper nan ta apoyá mi, mi yunan, ku nan ta e modelonan ku nan sa kiko presis mi kier ekspresá, kiko mi kier transmití. Nan sa kon mi ta trahando duro na kas, anto nos tur komo famia nos ta uniendo pa bin presentá algo hopi bunita na San Nicolas. E aña aki mi ta mi tin sorry un fushon ku mi ruman muhé ku tambe e ta traha kon mi aksesorio, Pero e ta un artista ku ta pinta. Anto nos ta bai fushoná mi aksesorio ku e pintura alabes pa nos tin algo diferente, algo bunita. I mi ta hopi kontento ku mi por partisipá ku mi aksesorio. I aksesorionan ku bo ta traha tur ta obranan úniko? Ke men bo ta haya dos, bo ta haya tres. Kada un ku nos bai wak durante di e Art Week, a Fausto ta bai ta un asesorio úniko riba su mes. Ke men si bo kier e asesorio ei, e lo bira di bo ta abo so lo tine. Korektamente, Xiomara. Ta un so semper mi a bai den e linea ei i e biaha aki definitivamente ta un biaha mas ku ta un so. P'esei mi aksesorionan ta planiá den mi momento presis pa hasi kada kolor, kada model, pa un hende bai ku lokual mi kier pa bosonan tin den su kurason. Anto ta un piesa úniko, no tin dos piesa, ni ku mi kier hasi dos piesa, algun biaha nit material nos tin pa nos por logra algu asina. I prinsipalmente e e amor ku bo ta pone den kada piesa ku bo ta hasiendo, e ta reflehá den e piesa ku mi ta tumando. I e kolekshon aki ta solamente disponibel Durante di Art Week, e ta un, ami ta yam'é un collector item e ta bai bira, pasobra bo ta trahe especialmente relaciona cu e tema pa Art Week. Pasobra semper Fausta bo tin hopi coleccion, pero esaki ami ta yam'é un un edicion limita. Correctamente. Pasobra bo no ta bai haya despues bek. Ke men bo tin cu probecha e uso di color na manera bo a bisa. Ami ta haya bunita ora cu nos papia di San Nicolas, e hendenan cu ta sobresali, vooral nos hende muhernan, E afro-caribense, e fusion enanan di coló, e e e impacto mi ta bisa di hendenan ora nan a bin busca un mihó porvenir akinan na San Nicolas, vooral nos hende muhernan. Mi mi tin mi tin hopi orguyo, por ehemplo, pa e e bo ta haya un busto, bo ta haya Lolita ta un di nan, bo ta haya full colorido, full e statue enanan y e ta refleha e e trabou duro cu hende muhernan e tempo ey a haci na San Nicolas. Correctamente y a la vez ami ta haciendo mi accesorio cu bo por bisti tanto den dia como pa un ocasion especial. No ta un situacion cu bo ta bay bisti unicamente den algun actividad. P'esey manera bo ta bisando e hende muhe nos ta luci henter dia y semper e e accesorio ta un complement cu ta bay cu nos. Anto esey ta algo cu mi ta kere. Nos mester pone hopi énfasis pa wak ku tur e aksesorio ku mi ta trahando ta úniko piesa. I esaki kuantu ora bo ta hinka mas o ménos den un, esei ta un, den un den un obra, pasobra mi ta yama e ta un arte, ta un piesa bunita, pasobra ta di man, e ta un kreatividat úniko, bo a dos, pero tambe e material ku bo ta usa. Wèl, ami a haña e oportunidat i e invitashon di. Artista Arthur, Di algun luna pasá, anto mi tata tin oportunidat di trese mi material, di pidi mi material, ya mi tata tin e idea di lokual mi tata kier hasi, anto e pida ei ya mi tata tine na mi kabes kon mi ta bai hasi e aña aki mi kolekshon. Esei ta un, p'esei Aruba algun momento nos ta limitá den algun den algun material. Pero nos por haya, sigur sigur ku si, manera e biaha aki, manera mi ta bisando, mi ta bai hasi e fushon, tambe esei a tuma tempo pasobra mi sa kiko mi kier representá. I nos tin materialnan di Aruba tambe, no Sí, falta? sí, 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 nos tin. Materialnan úniko, ami ta bisa, pasobra poko dia aki un turista a bin puntra mi, ey, ainda ta haya kristal na Sero Kristal? Sí, sí, Un e ehèmpel. Sea-Glass, e Sea-Glass, nos tin E diferente artista, Hooibergiet, korekto. ku ta un piedra úniko ku nos tini, Korekto, korekto, sin korekto. lubidá e djuku ku ta Sí. bini na kosta. Ami ta disi un par No, no, ehèmpel no, sí, ta ku ta bèrdat, ku ta. ta papia di diferente époka, di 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 diferente tropa mix of culture, loke nos ta papiando dje. Korekto, korekto. Anto e tempu manera bo a puntra mi, mi no por bisa presis, pasobra tin momento ku inspirashon ta asina grandi, Ku e por bai den dos ora i tin momento ku e inspirashon ta keda pegá i mi mester warda un rato lanta, refresh mi mente anto kontinuá. Òf kambia di di e model den momento ei, p'esei e idea ta bai, e idea ta bai anto por ta e pa otro e ta kuminsá. Di manera mi a bisa un biaha mas no tin nada di piesa un ku e otro. I bo tin un algun ku a Fausto ta luciendo djopi ora mi ta purba di wak ku tur e tin bisti pasobra nan ta bunita i bo ta wak nan tin e delikadesa nan tin kolor nan tin e parti femenino den dje pero mesun kos kada un piesa tin un storia ke men ora bo kumpr'é bo ta haye ku su storia tambe kontando mu e inspirashon ku Fausto a haya pero tambe elogiando òf apoyando un kousa su tras. Korekto korekto semper ta asina manera e biaha aki mi a bisa bo Mi a haya oportunidad di bin un biaha mas di ta cu e compania di Art Fair, Art Week, cu ami ta sinti hopi contento verdaderamente p'esey. Pa mi, San Nicolas a crece hopi den e arte, den cultura y den oportunidad pa nos tur como artista, tanto local como exterior. Awor nos tin hopi hende cu ta biniendo di afo y mi ta kere tur hende ta keda hopi contento di por participa y di por bin manera bo a bisa tambe e turistanan ta yega cu hopi amor pa bin wak tur e mural cu nan tin reflehá den den San Nicolas. I wak kuantu talento nos tin Fausto manera bo mesun persona, wak e diseñadornan ku ta bini, e artistanan ku ta bin hasi murayanan nobo ta plasma esaki ku nan obra, pero tambe bo ta bai haya un un bista por ehempel e parti kulinario di kuminda, konan típiko pasobra nan ta bai elogiando tambe e e. Típiconan di Aruba, pasobra nos tin cu mustra tambe nos conan típico. Anto esaki ta un bon oportunidad pa nos mustra mundo completo cu nos ta multicultural, nos ta multi hendenan, multifacetico, nos ta hendenan cu un creatividad, e industria creativo na San Nicolas ta inmenso. Y Fausto mi ta hopi contento cu e aña aki un bes mas bo ta forma parti di e delegacion, mi ta yam'ele, Cu ta bay promove, pasobra esaki ta un promocion tambe, por cierto, Aruba lo maximo. Sí, definitivamente mi ta bisa pa tur e hendenan di Aruba cu tin e oportunidad di bin, bin e dianan ey pa bin aprecia tur e arte bunita cu cada dia ta desaroyando mas San Nicolas. Ya bo tin e coleccion cla, bo ta trahando riba esaki? Ainda nos ta trahando, Xiomara, ainda nos ta, nos ta trahando. Nos kier keda kla, pero mi no a logra ainda. Tin diferent touch ku ainda nan ta haya su falta òf ku algun biaha mi ta manera un tiki especial ku mi ta bisa ainda ta falta un tiki mas. Pero inspiracion di bo, mi ta imagina, Fausto ta bini atrobe di nos propio hendenan, di nos historia, nos cultura y esey ta amplio. Y amor pa amor pa locual nos ta haciendo, no? Amor pa locual nos ta haciendo y amor pa e feria cu ta biniendo. Sigur cu si. Art Week ta algo sumamente bon pa Aruba. Atrobe e ta un forma cu nos ta bende Aruba. Ami ta, cada rato mi papia di e coke mi ta sinti mi orguyoso. Pasobra no tin un producto mas bunita cu Aruba, shona. Mi ta di berdad, tin hopi pais bunita, tin hopi pais holo cu mas historia cu nos, pero pa Aruba ta asina chikito y asina diverso den nos cultura, den nos lenganan cu nos ta papia, den nos hendenan, den nos historia, come on, shona, nos mester sinti nos bien orguyoso. Y atrobe unda cu nos bay, of ami bay, ami ta carga Aruba na halto y mi ta pusha Aruba, mi ta bendele. Pasobra esey ta e forma cu nos ta mustra cu e pida baranca aki Fausta ta di nos tur. El a habri porta y nos ta un mix, nos ta multicultural y tur hende por biba riba dje. Con tal atrobe ta bisa cu semper bo ta carga Aruba den bo curason. Y Fausta aba bin ta haci popi aña. Danki, danki, hopi danki pa e bunita palabranan pa tur hende ku nos ta partisipando i pa tur hende di Aruba bin apresiá, Sí, bin bin. apresiá, bin apresiá, bin wak tur kos ku ta sumamente diferente e fin di siman ei, e siman kompleto, Sí. pero bin pa konosé lokual ta San Nicolas. I i San Nicolas ta transformá, no? Korekto. E ta transformá pasobra bo no ta imaginá bo Kon bunita e setup lo ta. Bo no ta imagina bo kon nice e tabata ta y e ta pa full famia. Tur hende ta mas cu bon bini y atrobe nos kier pa abo ser reconoci cu tur e artistanan cu e aña aki lo ta kinan na Aruba so ta hopi ta bin di afo. Fausta hopi danki pa compaña mi na den transcurso nos ta bisa yegando mas cerca di e fecha nos lo conversa mas cu bosonan ainda pa tende un tiki mas di artistanan cu entusiasma nan mes ta di ta parti di e Art Week. Aki rato nos ta bek, nos tin mucho mas pa bo. Laga mi double check e lastu kosnan promé mi biaha. Tarheta di krédito i multicard ta reglá. E kódigo sekreto di mi tarheta di krédito i multicard ta reglá? Tarheta di débito ta active pa uso den eksterior. I mi Banco di Caribe online token ta den maleta. Regla bo asuntunan finansiero promé bo bai ku fakansi. Risibí un balans digital pa pisa maleta gratis i biaha trankilamente ku Banco di Caribe. Bishitá nos website pa e kondishonnan di e kampaña. Banco di Caribe. Ta algo promé ku shetor di mainta. Awe mi lo duna todo por todo pa mañan mi por ta e mihó vershon di mi mes. Riba mi kaminda pa e tòp tin reto ku mas bien ta inspirá mi pa bai mas leu. Mi ta traha duru awe pa despues mi por gosa di e momentonan balioso den bida. Mi ta soña ku un mundo kaminda nos tin mas atenshon pa otro, rèspèt pa esnan mayor, pero sigur tambe rèspèt pa naturalesa. Aruba ta fuerte, bunita i esei sigur mester keda asina. Ta bon ku mi tin un partner pa bida, APFA. Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. Y si, nos ta akinan y nos ta comparti e mainta dushi diferente aki. Danki na abo tambe cu semper ta acompaña nos, e bunita comentario, e support, e sosten, nos ta aprecia esey hopi mes. Y tur comentario cu ta pa nos progresa, nos ta tumele cu mil amor. Y awe mainta, for di San Nicolas, nan a baha bin pariba, pasobra nan ta di pariba caba, pero aki nos ta papia di tipico pegasayo shonan di Savaneta, aha, esta mi bario. Pero awe nos ta orguyosamente combersando cu nan, pasobra nan ta celebrando 45 aña di existencia, dia 27 awo tin un tremendo celebracion, y nos ta bay combersa cu esnan cu a nace den e cuna caminda tur artista, mayoria artista grandi a nace, cu tur respet. Feliz mainta! Un feliz mainta na un feliz mainta tambe na nos televidentenan. Ta un placer pa ami y Dufi mi ruman, ami ta Frank, ta Dufi, pa nos ta den Xiomara su programa di Nos Mainta, right? Yes, y nos ta contento pasobra bosonan a bin akinan pa comparti cu nos, pasobra ful e siman keda nos tin cu prepara, pasobra ta un celebracion grandi boso ta bay tin dia 27. E ta bai ta algu grandi pa pasobra e ta promé e ta 45 aña ku nos tin e típiko ki teni duru. 45 ta hopi. Ta hopi. Paso m'a mira durante e 45 aña m'a mira hopi típikonan lanta, konhuntonan, bandanan i mayoria a bai. P'esei e ta bal pena pa nos a Te awoki nos ta bezig e fiesta aki y e fiesta aki ta bay pa pa e pueblo. E ta pa e pueblo prome di Sabaneta y y en general pa tur e otro barionan di di Aruba. Tunco grandi ta bay tin ke? Ta grandi paso. Paso ma wak ta di mainta te anochi. Si, si, pasobra nos tinele, nos ta bisa nos tinele di dies or, nos ta cuminsa cu un koffie morgen te pa diesdos or. Di di diesdos or pa un or nos tin un grupo di baile pasobra ta ta di ta ta luna folkloriko rond mundu anto e ta mundial anto p'esei mi nos a hasi e fiesta e e dia ei tambe e 27 aki anto djeinan nos tin nos kai orgel tambe semper kai orgel por keda afo Ta nos ta no por por mester mester ta den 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 e e fiesta aki y di e caha orgel ta di nos amigo Nelson Thiel cu Estela no Estela anto djeinan e grupo di baile y unor grupo Beti cu ta e prome grupo cu ta habia pa nos. Oh ya. Si. Épale! Nos a permití nan bini Santa Cruz, no, pero nos a permití nan den celebracion ki nan pasa bonita. No, pero di berdad hopi bunita. Sigur. Grupo Betico ta habiele y cada grupo ta haya cuarenta minuut pa toca. Pa asina entretené publico. Si. Despues bo ta, despues di grupo di Betico bo ta haya tradicion musical, despues bo ta haya tipico nos herencia, despues bo ta haya Típico cariño, esey ta di nos gran amigo Tico Oduber y djainan ta bin sin cor ta Frank Cruz y su Típico Pegasaya. Nos mester toca e dia tambe, No, boso mester. Aunke trabou ta grandi, no? Trabou ta hopi, pero nos tin cu toca. Despues ta sigui numero seis, Típico Stimami, di nos amigo Mofer Maduro. Despues ta sigui Típico Un Brindis. Djainan brisas tropical y nos ta sere nuebe or pa bo por bisa pa dies or e banda Songo di momento muchanan di Roycochinan. Kementa bailamento bai tin sin fin. Si bo ke baile di bin Sandy Barrio Sabaneta. Sin fin ta bai tin bailamento for di mainta caba cu nos ta habri cu koffie morgen te anochi centro di bario ta bai ta rand rand. Y bon lugar, por cierto, pasobra Centro di Bario ta duna, e tin un capacidad masha grandi mes. Y mi ta contento cu nan ta hopi activo, nan ta drechando e Centro di Bario haciendo e hopi bunita. E idea ta no solamente pa Sabaneta haci uso di dje, pero tur hende, tur hende. Wak, ta un Aruba nos ta y atrobe mi ta hopi, hopi contento cu nos ta duna realce na tur nos artistanan. Boso ta traha den cooperacion, no separa. No bisando no ta nos so. Mi ta contento boso a invita tur e otro artistanan aki pa forma parti di e celebracion aki nana. Y atrobe dunando elogio realce na tur artista. Boso nan ta celebra 45 pero boso ta comparti e dia aki cu nan. Cu nan. Y esey diescinco aña pasa nos a haci cierto di fiestanan caba e tempo ey. Ultimo nos a haci'e na 2008. Tempu di Baranka di Yerbe. Tur hende por konosé, tur hendenan por kòrda kon nos a yena Baranka di Yerbe ku nuebe típiko. Anto, boso kita e bunita, Xiomara? Tur a kontribuí ku mi. I e djadumingu awor aki nan tur ta kontribuí ku nos gratuitamente. P'esei nan ta nan ta kompartí e selebrashon aki ku boso. Esei ta algu hopi bunita. Mi ta bisa semper si bo kier Hasi algo den bida, union ta hasi forsa, e ta hasi un diferencia. Y y bosonan ta bay los, mi ta imagina, no solamente boso mes un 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 ta bisa boso composicionnan, boso cancionnan, pero comparti esaki cu otro artistanan cu lo t'ey. Corectamente. Y pa mi no lubida no, e 45 aña aki di Frank Cruz y su Tipico Picasaya, nos ta haci'e conhuntamente Ku Fundashon Sabaneta, Promé Kapital, dirigí pa Norman Thijssen. Un saludo pa Norman Thijssen ku no por ta presente ku nos, pero p'esei nos nos a bini pa pero nos ta falt'é dor mi ta kere di su trabou tambe ke tene. Pero nos a hasié huntu, pakiko? Aki trobe bo ta mira nos mester di otro pa yuda. E Fundashon Sabaneta Promé Kapital tambe ta bai hasi un aña na desèmber ku el a kuminsá. El a cuminsa na mi madushi ey, na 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 Indira Skin, right? Eynan el a el a cunsa. Y cu su aguinaldo y su dande y artesania, tentnan pa bende tur sorto di cos. Y na Sandy Barrio Sabaneta nos ta bay tin seis tent tambe, seis tent cu cu artesania tambe. Nos ta yuda, nos ta duna tur hende un chance tambe pa pa pa. Pero esnan cu kier ainda Djadomingo awor nan kier ta parti di e selebrashon akinan, por ta nan kier un stand ainda of un artista ta bisa ami ke join nan por ainda of por por tin tin ainda? Tin un luga ainda, si. Pero tin ku yama hopi lihé. Si, por yama mi of por yama Norman Thijssen. Meneer su number por si acaso si un hende ta Cinco seis ocho 92 45 nan por yama mi liberamente. Dufi Cruz. Pero mester yama hopi lihe pasobra si ta un lugar tini Sí, shownan sí, sí, just sí, un sí. lugar tini. Pero ta bai tin un stand di kos dushi, traha di di Kòrsou pero di hende di Aruba. Pero si mi kier a bisa nos bai tin tur no kono nos Tur kos. nos platonan tipiko. Plata puro Nos mester tin sabanetero. kos krioyo. E kushina ta bai ta a la sabanetero. Ta kos bon. Krioyo krioyo. Un polaga. I un bar tambe bon surtí. Esei mester ta ei. Asina ta ku tur kos ta bai tin. P'esei nos ta pida, nos ta bisa no, nos ta pidi e pueblo di Aruba i e pueblo di Sabaneta pa agudí na e fiesta grandi di nos aki. E entrada ta, mi ta wak tin. Ta un sinku florin. Sinku florin so pa Un entrada. sinku florin pa entrada paso, Xiomara, Gastonan di nos, e gasto aki ta hopi grandi. No ta facil. Bo sa cu nos a pidi Duvi mes a parti como un 50 papel di, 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 como yama e, di papel di sponsor. Nos por conta cuanto a drenta te awoki. Berda? No, pero esei mi ta bisa hopi bes, nos ta lubida cu nos ke mantene nos cultura, nos folklor. Hopi bibo, pero e parti finanzas ti ta morto. Juist. Ke men bon, awendia tur hende tin, nos tin boluntarionan ainda, danki Dios. Esa palabra e mes ta poko skars. Si. Pero por ehèmpel pa bo pidi hende pa e kontribuí, pa bo pidi hende pa e kontribuí ta difísil. Korekto. Anto akinan ta unda mester tin plaka. Pasobra tur hende awendia ta traha pa nan sèn. Si, Ke men korekto. e sinku florin ta E sinku nèt florin, nada. ainda tin hende ta bisa mi, no, sierto hende ta bisa mi, Frank, pero sinku florin boso por a kobra dies florin mes pasobra ta un fiesta un kos grandi Di kos ki mainta di ta anochi. ta e kos ki ta once in the blue moon bo ta haya un fiesta di e taya aki. No, y atrobe di mainta te anochi bosonan tin e Sí, centro di bario sí. enan. Mi ta hopi hopi contento cu bosonan ta haci esaki. Boso 45 aña di celebracion. Ja. Boso a pasa, mi ta bisa, den bon momento, den mal Den den momento y den boso a keda. tur kos nos a pasa pasobra e e E típiko ki a wòrdu hewun a wòrdu lantá na aña 78 durante un kampamentu na na banda di Americana Hotel. Einan e e nòmber Pegasaya dor ku mester a hasi limpi un ratu pa pa nos pone nos tèntnan. Anto anochi e e e parti di famia semper nos mi tatanan ta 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 toka. Mi tata tambe ta un tokadó di sofonia i boka. I despues ami tambe a nase ku e don. Dios a duna mi ku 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 te awe mi ta tokando sofaní boka i mi tin seis shete seis CD grabá riba mi nòmber. Asina ta mi ta bolbe bisa atrobe un danki na tur integrantenan i eks integrantenan durante 45 aña a toka ku nos. Entonces hopi biaha no hopi biaha nos ta lubidá. Bo ta lubidá riba sierto hendenan, komo ne? Oh si, pero ta 45 no? Sinkor nos ta bai tin. Sí, tambe mi djakinan tambe mi ke bisa nan ora ku nos subi pa toka sinkor nos ta ta e momento tambe pa nos duna un gratitut na e eks integrantenan. Ah, ok. Tambe un algo un rekuerdo chikitu. Bunita, ta rekonosé nan. Sí, pero e ta bai kaba di di ora ku Grupo Betico subi kaba ku toka. Ya nos ta cada un ta haya un recuerdo bunita. Ambiente ta bay tini? Hopi ambiente, hopi ambiente, asina ta cu. Y ta trece tur hende ban pariba, ban na Sabaneta. Si no, y reserva e dia ey, cora bon bo di no di custa nada, eynan bo ta haya tur cos crioyo. Y ta pa full famia, ta un celebracion pa full Famia por famia. bin completo y bin pasa alegre un rato. Asina ta, nos ta wara tur hende. I duna boso pabien ku boso 45 aña. Danki, danki, Xiomara. Danki, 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 danki. Prome ku lubida tambe ta bai tin un tent grandi, si awa yobe mes of solo, nos tin un tent grandi bani suit, ke ben tur hende por bai abou nan. Nos di bario ta hopi grandi, tin paden, tin na banda, suit P'esei norte mes, nos kaminda ta bai tin tin un tent grandi ku stul ku tur kos abou Pero nan. un stage bai ta paden, mi ta imagina. Paden. Ok. Paden e pa hende ke balia ke kosnan ei. Enton pafó nos tin seis tent chikito plus e tent grandi pa tur hende por por sinta. Bo comprende? Fantástiko. Anto e ta bai ta un dia hopi gezellig. Un dia familiar, un dia festivo, un dia pa nos duna danki na bosonan pa tur lokual boso bin ta hasi komo artista, komo músikonan tambe. Korekto. E e no ta fásil, no. E no ta fásil awendia, pero tur kos ta bin disiplina. Seguro ku si. Pa bo mantené un grupo, e promé kos ta disiplina. Si bo no tin disiplina i rèspèt. Esei ta den tur kos. Dus boso nan a mantené i awe boso ta selebr'é. Mi kier felisitá boso di awor ki kaba, den nòmber di Telaruba Nos Mainta, ku boso nan sigui pasa, traspasá tur e herensia aki kultural. P'e hóbennan e for, pa nan tambe tin amor pa kada instrument, pa nan por sigui ku nos músikanan típiko i tradishonal. Hopi danki i pabia di awor ki kaba. Un kos, un kos mas, nos ta bai tin un stand tambe di nos USB nobo nobo, saka afe forno, plus nos tin CD-nan pa bende e dia tambe. Ambiente tin Na un special price. Na un special price. Probecha e dia ei bin ku full famia. I tambe nos ta invita bo tambe, Xiomara, si ta posibel pa bo pasa un rato tambe si ku nos einan. No, no bisa ku mi ta bira e embahadora di Sabaneta. No ta problema. Sigur ku si. Danki na bosonan di berdad. Pa mi no lubida, tambe nos tin dos MC, ku ta señora Bertha Wolff i Julissa Hoevertsz. Hopi Nan ta bon. bai ta nos si Tur nos dos MC. e tanchinan ke mi konosé nan i nan ta entretene fantástiko. Tremendo. Bueno, pa ora aki nos ta bai pa e bon konseho, na aki rato nos ta bèk for di Artisa. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Aki nan for di artista y manera nos a conta bo rato pasa den comienzo cu nos tin un delegacion, un team di produccion, un team cu a bini pa filma tur behind the scenes despues tambe durante di Art Week for di UK nan ta akinan bishitando trahando pareu. Cynthia por ehemplo y Lewis ta hunto cu mi pero Cynthia ta bay ta coordinando backstage. E tin un tarea hopi pesa. Anto Cynthia ta bezig hunto cu e team grandi cu tin awe, nan ta grabando nos bay off kinanan pa hibele tambe pa despues ta hink'e den produccion pa artista pa promove nos. Ora mi ta papia di nos, San Nicolas, nos tur ta un solo Aruba. Anto e promocion akinan ta grandi y nos ta duna nan danki pa esaki. Welcome, good morning, welcome to Aruba. Thank you guys for doing such amazing job that you're doing. Thank you so much. I'm so happy to be here. I mean, it's Aruba, and I'm so happy to work with these very kind people from here, also Artista, Tito, they are also lovely. I mean, I'm so happy to be volunteering here. And This is the first time that you guys visiting the island? Yes, it's my first time here in Aruba, yes. Yes, my first Lewis time. also? Yeah, my first time, yeah. It's very Where exciting. start the interest to visit the island, to work for the Art Week and also doing this production? Well, I came to Aruba because I saw, I was, well, I was having an interview with Tito, and he was so kind, and I was like, oh, this is so, such a great fit because he's having the Art Week, and I worked as a backstage coordinator for five years, and it's just matched. You're an artist, artist too, Yes, I'm Cynthia? also an artist. Yes, Oh, yeah? I studied fashion design and I worked also in costume design. Oh, nice. And Lewis, tell me a little bit about you. So I'm a music and media lecturer at Bradford College in the UK. So we've come across with the me media students to do some filming, all backstage stuff, and to obviously film all the art fair and, and see what's do a happening. lot, Lewis. Yes, I do a lot, yeah. Very busy man. So yeah, so we'll be here for two weeks filming and taking lots of shots and, you know, getting a really great experience of Aruba, meeting a lot of the artists and, you know, and having a fantastic time doing it as well. You like what you see? I love it. It's been absolutely amazing so far. The students have had a lovely time. They've experienced things they've never seen before. All of them is the first time visiting the island? Yes, absolutely, yeah. So most of them haven't been abroad before, so this is their first time abroad, and it's been an amazing experience. Some of them have started to learn to swim this week, so they're, they're enjoying the island very much, and the artwork is absolutely incredible as well. And how it's going with the post-production? Because you, you, you're taking behind the scenes, before the event and after the event. And then what's the idea? You're going to put it in a, in a presentation, it's going to be a, a video for promotion. What it, what it will be? Yeah, so we're hoping to create a video, a final video of everything all together, but also do some, maybe some podcasts, maybe some Instagram posts and some social media stuff. So lots of different bits and pieces, really. But hopefully this big final video will be a, a presentation of all the great work here and from the students, but also the, the lovely artwork here that we've seen. Are you doing a little bit already of promoting the event already? We, we are trying to, so we've done our first release yesterday, so we've got to get authorization for that, but hopefully that should be posted at some point. And yeah, and then we start promoting a bit more heavily next week, I think, is when we really start. So. Nice. I really admire you guys Thank because you. you. have a tough job to do that with a lot of international artists and local artists doing this art week is something very important and big for the island. So thank you guys from Yes. now all And For hopefully all- we can leave a for really good all legacy your, for next your year. as well. creativity you're putting in this production. And Cynthia, also you, because you're gonna have a tough job to coordinate backstage with all the artists, with the show going on. Yeah, it's always tough. I mean, but it's always a new experience, and I'm excited to see how they work here. So. And you like it? I, yes. I suppose you have to like it. You're doing this for five years already? Yes, for five years in Hamburg, in Germany. Is it different between when it starts and now? Well, every, every art week is different. Yes, it's always every event, every art week, every, it's always different. You cannot really compare it. You can learn from your mistakes, but it's still there's something going to happen. So, Cynthia, you can tell me a little bit about what's going to happen in the art week, a little bit. Can you release a little bit information? Because I try with Fausta, but she, do, she didn't tell me. I try with the other ladies that represent the D-shop. They don't want to tell me a little bit about what's going to happen this. Well, I think the best, best thing about it is having a little bit as a surprise. So I don't think I'm going to tell you. with the main title, Unchained, because that's the idea. But it's going to be something crazy, something out of the box. Yeah, it's going to be extraordinary. Yes, for sure. You're not telling me so much, but No. it's okay. Tito is here looking at me like, you're not gonna get that information, see you. I thank you very much, guys, for doing a big and a beautiful, important job to promote our island because this event represents our artists. We are a multicultural island with a lot of artists, and this means a lot to us. Thank you very much. Thank you. Thank you for the opportunity. Yes, of course. Nos a combersa cu nan tambe for di UK, anto bo ta wak cu ambos tin un tarea hopi importante. Nan ta forma parti cu tur studiantenan cu ta gewoon amazed di wak nos production live, pero tambe nan ta mirando caba con tur cos ta canando den otro. Paso cada aña, cada tema ta diferente. Y e aña aki manera nos a papia di dje caba di e tema, e ta bay ta uno cu nos ta papia riba e hendenan esclavisa, abolimento di sclavitud, pero na mesun momento e liberacion cu bo ta bay tini den tur sentido di palabra. Aki rato nos ta bek, nos ta un tiki mas, nos ta bisa bo un tiki mas djis pa nos clausura awe cu nos ta bibi directo for di Artisa. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bini na palabra pa konta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. Director for di Artisa awe mainta mi ke gradisi un bes mas Tito Bolivar, the man self, cual cu ta e brain tras di evento akinan di Art Week y Art Fashion, cual ta un evento grandi, manera mi a menciona rato pasa, cu e team di UK. Bo sa cu e propaganda cu nan ta haci pa nos isla ta impagabel, no? Yes. Si bo ke pone den sifra e ta impagabel. Pasobra no ta bin solamente hendenan di arte, di fashion, ta bin hendenan ku ta wak e parti kultural di nos, e parti historiko di San Nicolas, di su hendenan, e sabor karibense ku nos tini. Ke men Tito, hopi danki pa permiti nos mainta ta kinan awe. Pa mi un evento asina ta un evento grandi. Ku hopi hende ta wak e parti chikitu di dje, pero e impakto ta uno inmenso. Sí, e ta un trabou ku nos ta binti desplegando kaba di 2016 i Ku mil di amor nos ta sigui traha pa San Nicolas, pa asina San Nicolas por sigui krese i ta e lugá di arte, kultura, Caribe, kuminda, selebrashon di bida. Sí, pasobra San Nicolas, bo a bon, ta e último, un di e poko lugánan na Aruba ainda ku no ta full komersialisá, no ta full turístiko, pero ta ta gewoon e ta ken e ta. E ta e parti mas importante di Aruba. El a haña un depia, awor ta biniendo back stronger than ever, pero semper e ta keda ku su autentisidat. I anos ta traha hopi duru pa tur komersiante ku bin, tur hende, developersnan ku ta biniendo pa make sure nan integrá den San Nicolas i no bai puru pa tin hasi di San Nicolas Palm Beach. Pa como tempo pasobra esaki ta e parti magico di Aruba y nos tin cu cuidele. Si, e ta toca na cada un di nos pa keda cuminsa kere mas di nos propio identidad den parti cultural, parti artistico, parti caribense, pa asina ki San Nicolas keda cu su autentecidad. Si, asina ta. Guys, mi ta invita boso pa visit nos riba artweekaruba.com. Si, e nan bo ta haña sa kiko tur ta pasando di djaluna te ku djadumingu. Si, tambe bo ta bai haña sa e line-up di Unchained Art Fashion 2023. Tur e designersnan ku ta ei, kiko ta nan tema, kuantu ta kosta ticket, bo tin VIP ticket, bo tin general ticket, pero si bo ke algo mas ku ta no ta riba einana, bo ta yama nos na 593 Kuater kuater shete sinku bo ta haña mi na persona i nos ta bisa bo kiko mas tin den stock. Pero pa Aruba Art Fair ku ta djes dia djabièrnè, djasabado i domingo nos tin workshop shownan. Sí, nos tin workshop ku Gloria Feliciana, Elvis Tromp ta bèk, sí, i tambe nos tin Erika Moran ku ta bai siña bo kon pa pinta ku biña. Dus bo ta bai na artweekaruba.com, bo ta klik riba Art Fair, anto bo ta wak tur e workshopsnan ku tin. Anto e workshop aki ta duna bo outomátikamente e weekend pass pa loke ta Aruba Art Fair 2023. Pero Aruba Art Fair nos ta bai papia di dje mas despues. Kumpra bo ticket pa Art Week, no laga yun hende konta bo kon dushi nan a pasa, tur e konnan ku nan a wak, pasobra bo tambe por dun mei. Sí, nos no tin hopi ticketsnan mas, pero e ticketsnan ta obtenibel na tur e designersnan, obtenibel na D-Shop. Bo pasa D-Shop, bo kumpra bo ticket, bo ta haña deskuento shownan. Sí, bo ta haña deskuento, bo kumpra bo paña, bo bin Art Fashion tambe. Sí, anto tambe bo por kumpr'el na Superfood i tambe bo por kumpr'el na artweekaruba.com. Si bo no ke sali for bo kas, No ta problema, bo ta kumpr'é online, bo ta haña bo QR code, bo ta drenta, scan bo QR code i kla bo ta, bo ta den e game. Asina ta, nos ta weita bo den e siman di arte di Aruba aki, bin partisipá, bin have fun, bin ku bo famia, e ta bai ta espektakular. I e ta importante pa menshoná ku e sfeer, e ambiente ta kambia, ta transformá De uno atrobe manera Tito menciona, e esencia di San Nicolas, di su cayanan antiguo, pasobra nan ta hopi bieu, di su edificionan cu ta monumento, ke mene invitacion ta pa abo bini San Nicolas. Tito, den nomber di Telaruba nos mainta danki un biaha mas y na tur e artistanan cu a participa awe na bo team tambe di produccion cu bo tin bo tras, hopi danki Tito. Danki na bosnan pa semper kere den nos. Bueno, nos ta despedí deseando bo un dushi dia, un dia bendishoná, un dia ku nos ta di regalo, ban hasi e mihó kosnan positivo ku ne eleshonnan i kòrda bon, ora bo ta hasi bon, bon semper ta bin pa bo. Ayo!